Under Rule 29(2) of the Rules of Procedure and Conduct of Business of the Goa Legislative Assembly, I may be permitted to postpone unstarred question number 52 to next session. Yes. Postpone start question. Yes, sir. Question number 1A. Postpone question. Because the answers as per the paper submitted. Speaker, sir, म्हाका रिप्लाय मेळटा प्रमाणे nursing college in South Goa old Hospicio बिल्डिंगा. So government approval दिल्लो, ग्रांट केल्लो एप्रील 2023. मागीर DHS requested a committee to inspect Hospicio on 8 May 2023. Accordingly, inspection जालें 10th May 2023. Submit दोन म्हयन्यान केलो 12 July to DHS. DHS request केलो PW to inspect the Hospicio on 31st July 2023. PWD wrote to Chief Architect, PWD Inspector, letter केली 9/8/2023. एक वरस जालें. मायक म्हाका आयकूंक येना. एक वरस जालें, तेज फाटल्यान कांयच ना. तेज फाटल्यान म्हाका कितें जालां तें कांयच ना. Is government serious nursing college हिंगा ओल्ड हॉस्पिटल बिल्डिंगा ओपन करपाक वो तें तें बिल्डींग सारकें आहा काय ना? खंयचे ओल्ड हॉस्पिसोचे उलयता तूं? ओल्ड हॉस्पिटल बिल्डिंगा नर्सिंग कॉलेज हें केल्या. Because sir, honourable मेंबरान जें कितें विचारलां, ओल्ड आमी ऑलरेडी एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल ओल्ड बिल्डिंगेक दिल्लें आसा. ते ओल्ड बिल्डींग आनी फाटलें बिल्डींग जे सारकें ना, ते बिल्डींग आमकां एक प्रपोजल आमी ऑलरेडी एडमिनिस्ट्रेटिवली अप्रूव केल्लें आसा की रिफर्बीश जशें आजिलो केल्लें तेन्ना त्याच तरेन आमकां तें करून आमकां तें नर्सिंग कॉलेज थंय हाडपाचो सरकारान एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल ऑलरेडी दिल्लें आसा. लास्ट वन इयर कांयच ना तेजे. कांय ना म्हणजे तें पयलें म्हाका थोडे reply up to last 9 August पासून रिपोर्ट मेळ्ळा, तेज फाटल्यान 9 ऑगस्ट. सर, कितें आसा, काल ह्याच विधानसभेन क्वेश्चन आशिल्ले की कांय एक दोन गोश्टी थंय उरल्या, थंयच्यान ते आमकां ते दुसऱ्या हॉस्पिटलान, नव्या हॉस्पिटलान ट्रान्सफर शिफ्ट करपाक जाय. ते केल्या उपरांत आमी प्रपोज ते रिफर्बिश करपाक जाय. आमी ऑलरेडी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आनी आमच्या गोंय सरकाराक, मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून आमी हे सगळे गोश्टी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न हो चालू आसा. पण we cannot just start it immediately, but that is identified, administrative approved. Building safe आहा ते? बिल्डिंग्स सी, पळय, फाटले बिल्डींग सेफ नाशिल्ली म्हणून प्रॉब्लम जाल्लो म्हणून आमी तेन्ना आमी पूर्णपणे आमी सगळे शिफ्ट करपाचो आमी प्रयत्न केल्लो. ते आमकां वेगळे तरेन ते मोडून वेगळे तरेन आमकां ते फुडें व्हरूंक जाय. पण फुडले हेरिटेज जी बिल्डींग आहा ते कोण हात लावपाचे ना. जे permissible within the conservation, we will make sure that it is done properly, because a historic building and it has to be protected. Because cath lab GICD report दिलो, ते रिकॉमेंड सायट केला, ती ती रिकॉमेंड केलं ना कित्याक थिंगा आरसीसी स्लॅब घालपाक जायना म्हणून. पूण आतां ऑल्टरनेट सायट आयडेंटिफाय केलं ना अजून पासून. Because हांव आयजूच चर्चा करतलो जीएसआयडीसी जीएसआयडीसी कडेन परत चर्चा करून हे जे इन्स्पेक्शन जेन्ना जाल्लें, आमकां एक्झिस्टींग ऑपरेशन थिएटर्स आनी ओटीज जे आहात, those cannot be modified in a manner in which it can integrate the cath lab. म्हणून आमी कितें केलां स्पीकर सर, जीएसआयडीसी कडेन परत आनी मुख्यमंत्री कडेन परत बसून आमकां ते रूफ टॉप बिफ टॉप ते you it is though it is mentioned in the thing, please consider it that it is not gonna be done there. We have to figure out how we want to create and Why we have you, space. Why is your department replying then? No, it's not about replying. There was an inspection carried out. That was suggested and discussed that it will be put, but I have said that you cannot put it on the rooftop or anything such thing. This is not something that can be looked at or even considered by the government. I am telling you what answer is given as per what is actually the inspection that has been done. But what you have suggested, that we have asked them to re-inspect and find out a way where we can integrate and have a cath lab in that particular hospital. Speaker sir, गव्हर्मेंटान medical college in South Goa डिस्ट्रिक्टान एक म्हणल्यार on PPP model, why not on to government? Speaker sir, already तो इन प्रोसेस आहा, तो काय फायनल जावंक ना सद्याचे परिस्थितीन. श्री विजय सरदेसाय. अरे, जॉईंट हा आमगेले speaker sir. Joint, joint, joint हा. जॉईंट जॉईंट जाणा ताका खबर. But you follow the joint order, no? We are joint. What is the use of putting otherwise, speaker sir? ताणें प्रेस, ओके. प्रेस मागीर Speaker चोय. sir. पयल प्रेस बट हेजे पेपराचेर चोय स्पीकर सर. तेगलो स्पीकर सर, in line with line the line same line follow करे. In line with the same question, बाब क्रुजान सांगलें तें. आमगेले विसूय जे आमदार सावथ गोवा ते रिफरल हॉस्पिटल आस म्हणून just to refer in the South Goa district hospital and then send it to GMC. I tell you a example of yesterday. एक लोबो म्हूण भुरगो एक्सिडंट जालो आमगे कानागिनी आनीक he was just kept there for 1 hour and then is brought to GMC. Last 2 days ताका ऑपरेशन जायना, नो ओटी थिएटर, तांकां म्हणजे ऑपरेशन थिएटर ना. So it's been kept and he is in pain. So in district हॉस्पिटलाचें, when you said that cath lab is not feasible on the roof terrace, आनी मुकोळे आन्सरूय दिलो आहा, but you are proposing on the roof terrace. No, okay speaker sir, आयक द्या मिनिस्टर, आयक मातशें. सो हें तुवें सांगलां की हें जायना आतां, what reply you are saying, it is not possible on the roof terrace, it is right? Sir, it is not correct to, even if there's been an inspection, whatever we have been supplying through the answers is actually what is factually discussed. That does not mean that becomes a reality because we don't want to go, this rooftop thing is a joke. It cannot be put on the rooftop. I just mentioned to Honorable Member Shri Elton that we will discuss with Honorable Chief Minister. We have to take GSIDC into confidence and then we will ensure how we can integrate because existing operation theatres जे आसा स्पीकर सर, त्यो ऑपरेशन theatres तूं मॉडिफाय करूं शकना for cath labs. So that is how it is. That's why they decided where and because of the space constraint. If there is space, then we'll have to have an independent block for cath lab and we will do it. No, but since the department said it is not feasible, the report says it not so, so why again to go on there? That is what I'm saying. Department has asked for inspection. So, but Department can only ask for inspection. Department does not have the expertise to do the design or how this is to be integrated. So allow us to give us little time because I have already told you that last time when answering the demands, that immediately after the session, we will sit down with the Chief Minister and then we will ensure whatever we want You to said do. you would sit down not after the session, Before the during session. that evening. Because Because sir, मंत्री session हा, मंत्री तुका वेळ आसा, तुजो प्रश्न, तुजो प्रश्न बसून घे. Speaker sir, Speaker sir, बाब युरी आलेमाव जर दिसता की I am just pushing this to the next session, no. I will take time from Honorable Chief Minister. I have been, I, you know, I have been preoccupied with some family issues, so I am You just were in stuck. Delhi. I know, I was in Delhi, yes, I went to Delhi. If my leader calls me to Delhi, I will go to Delhi. That's why I cannot Speaker avoid sir, that. ye- So, anyway, anyway, that is what I go to Delhi for is not the matter of the house and neither a part of the question. And second thing is, Speaker sir, that whatever he is referring, we will do it during the session. I will ask Honorable Chief Minister to give us time and you be privy to it. I have nothing to hide on it. Venzy Viegas. Speaker sir, मुगे एक question all मरे. जाणून घे. No, no, this is this is related to एक that. question. Speaker sir, LAQ 11B dated 20. खूप जाण आसा, common question तो, joint question आसा. एक एक विषय ना ना, विचारा. 37,000 square meter तुकडे carpet area हा, okay? ओ आणि तितूंक almost 4,887 square meter अजून तुका स्पेस हा in the block B C D on the fourth floor, B C D wings on the fourth floor आणि fifth floor. So why are not utilizing there? तुका जागा हा मरे. स्पीकर सर, कित्याक सांगता आमकां ना, पण त्रास जाताय. ना, पण this is a Elton, valid question speaker sir. Honorable मिनिस्टराक member- तें खबर ना, मिनिस्टराक खबर ना. एक मिनिट, एक मिनिट. Yes, sir. Minister No, no, answer no. Let me finish. Let Yes, sir. Let minister speak afterwards. Speaker doesn't. Sorry, minister doesn't know. हे कितले त्रास जाता ते. It व्हड हॉस्पिटल बांदिल तुम्ही, कांयच फायदो ना थिंगा. आठाय रिफर करता, मागीर जीएमसीन धाडाय. It is in fact तुका आमी, तूं आम देव बरें करूं म्हणपाचें कित्याक आमी तुजें प्रेशर घेताय. तूं चीफ मिनिस्टराचें प्रेशर घे, घाल पयशे घे आनी तें कंप्लीट कर. हें तुजें बरें करताय आमी, आमचें बरें न्हू, लोकां बऱ्या पासत करताय. थिंग कांय ना, तुगे जीएमसी फूल जाता. I feel pity for the doctors. I was there day four night. माननीय सदस्य, माननीय सदस्य, तुका लोक प्रश्न- भलो आहा थिंगा. कितें अपेक्षित- डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ते कर मरे फुली फंक्शनल. Yes. तुगे कॅटलॅब कांय ना थिंगा. कॅटलॅबान तुगेलें कांय ऑक्सिजन ना, कांय ना, कांय ना. बेश्टें थिंगा, सॉरी, हें आहा तें, आयसीयू आहा तें. एल्टन बाब, तुका कितें अपेक्षित आसा प्रश्न विचार न्ही, प्रश्न तूं कांय विचार तुजो. कोना. प्रश्न विचार तुजो कितें अपेक्षित आसा तुका? सर, बाब एल्टन जे म्हणटा ती एरिया आहा, पयलीं आमी कितें ठरयल्लें की दोन लास्ट फ्लोर जे आसा, खूब चर्चा तेजेर जाल्या की क्लासरूम जे नर्सिंग कॉलेज पयलीं थंय घालप. मागीर आमची ती जुनी बिल्डींग आमची आसा, ते हेरिटेज बिल्डींग आहा, तेजे फाटल्यान स्पेस आसा, थंय योग्य आहा की ते रिहॅब आनी नर्सिंग कॉलेज घालपाक आमकां योग्य आमी एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल दिल्लें आसा. तो जे सांगता जे वयर जे दोन जे फ्लोर्स जे आसा, those things now we had proposed, we were proposing that we will utilize, best utilize for other than nursing, we can utilize for other You education. have 5,000 square meter of carpet area vacant with you in all these blocks. Bob Elton is the expert on all this. It is I'm not an expert. He's a expert. He's a You are the expert. minister for ना, DCP. Expert म्हणजे तुका बिल्डिंग बांदपाक तुका खबर आहा ते कशें अरे मरे तूं कोण मरे बिल्डिंग बांदपा म्हूण सांग तुका, थिंग घाल. वेंजी वेगस. वेंजी वेगस. हेच हावजांत आनी आख्खे गोंयभर आनी मिनिस्टराकूय खबर आहा that it has been said several times and in the reply it has been shown that referrals made by the South Goa District Hospital to GMC is increasing and the total referrals made in the last 4 years, as per the LAQ reply itself, it shows 17,425. While from January to June 2024, ह्या वर्साक, it has been shown that it has touched to 2,389. Plus, it is also showing a reply that South Goa District Hospital has transferred 71 patients this year to private hospitals. Because sir, आत इतली हें जायत आहा चर्चा आमकां दोन वर्सां जालीं. I need a specific answer. आज दी या सात तारीख ऑगस्ट जाचे पयलें हावजाचें प्लेस कर. What is the action plan of the government to reduce the referrals, specially in the private hospitals? म्हणजे सेवेंटी वन प्रायवेट हॉस्पिटल्सा रेफरल्स कित्याक लागून धाडली ती तुका आहा, ते मिटिगेट करता जाल्यार त्यो फॅसिलिटीज तुवें सावथ गोवा तुवें रेडी करपा जायो. केन्ना रेडी करतलो आनी कितकोन डेडलायन दितलो, हें तुवें आन्सर स्पेसिफीक एक प्लॅन करून सांगपाची गरज आहा. स्पीकर सर, ऑनरेबल मेंबरान जे विशय काडला referral, I agree with you. Referral आज तुमी जेन्ना कोर्टान आमकां जे डायरेक्शन दिल्लें, त्या कोर्टाच्या आदाराचेर we have already put started the ICU. ICU facility is there. It is at full capacity at the moment. Referrals happens many times when you require tertiary facilities, and because of tertiary facilities we have to ensure that, because of which people are being shifted to the Goa Medical College. And I do agree, I am not denying on the floor of the house, तूं जें सांगता तें सारकें आसा, पूण तरी बी 70-75% patients are treated in the South Goa District Hospital. 25 to 30% of the patients are shifted from South Goa District Hospital to the Goa Medical College for tertiary care. And what you are saying is that just plain referral is taking place to Goa Medical College. That is not the case. I was actually, there's a question here asked by Bab Viresh Borkar on the referrals itself, and from general, he's asked a general question on GMC from Asilo, Hospicio. But what I want to tell you is that unless we have these additional specialities put there, to some extent, these referrals are going to continue. And that onus lies on us as a government to see that we put these specialities in place. हांव एकूच सांगूंक सोदता, what you are saying that ICU is functioning is not correct. I would want a specific assurance before the 7th of August. Can you please give an assurance to come and inspect the South Goa District Hospital on the floor? हो assurance दी, तूं यो, तूं चोय आनी मागीर उलोवया before 7th of August. Speaker sir, before 7th August हांव ऑपोजिशनाचे सगळे जे सावथाचे जे मेंबर जे येवंक सोदता इन्स्पेक्शनाक, हांव एक मिटींग आपयता तांकां, आयजूच तारीख दिता आनी मागीर हांव मुख्यमंत्री येवन ब्रीफ करता. आयज सेशन जावपाचे पयलीं हांव येता. बरें. गेले मग. स्पीकर सर, जो मंत्री म्हाका दिसता आन्सर दिता is completely diverting and we are not satisfactory, Speaker sir. पयर पयले सुवातेर जे मंत्रीन पयलीं सांगलेलें की तो उलयतलो, तेच दिसा उलयतो मुखेलमंत्री कडेन. There is no coordination. ह्या सरकाराक म्हाका दिसता हरजोता एक कडेन, हरजयता दुसरे कडेन. This is the attitude, Speaker sir. Why should the people suffer, Speaker sir? आता if you look the vacancies जे आमी that were there present day, 173 and 193 जे South Goa District Hospital contract आनी बॉन्ड आनी एनएचएम बेसीस, सो म्हयन हुणे होच वेकन्सी जी आहली was 143 and 157. It has gone up by 20%. आतां स्पीकर सर, जे पोस्ट आहे medical superintendent, deputy director, senior pediatrician, senior surgeon, medical officers, your answer, you are saying on one time that there is a ban on creation of post. What stops you, Speaker sir, of filling the existing vacancies? Why are you not acting, Speaker sir? Speaker sir, Honourable member just ना said ना that ना ना, मातशें राव मंत्री बाब, मातशें बोस, हांव उलयता, मातशें बोस. Speaker sir, नाही नाही, तुझे प्रश्न प्रश्न जे उलयता, अरे प्रश्न हे विचार. इम्पॉर्टंट प्रश्न स्पीकर सर, तुकाय लागता. नाही, म्हाका- काणकोणचे म्हाका- लोकांक म्हाका त्रास लाग- जायना, म्हाका लागता तें बरोबर आसा. काणकोणचे लोकांक त्रास जायना, हे आंग दुखता, हे आमकां अश्योरन्स दित हे प्रश्न- काय जायना. Speaker sir, your replies, if you look, you said setting up of cath lab on the terrace. I don't know how they spoke about it. Neurosurgery unit, you are saying that you are working on it. Proposal for private medical college is under process. Speaker sir, हे हांव सांगपाक सोदता व्हेरी क्लियर, हे प्रायवेट मेडिकल कॉलेज पळय आहा न्हू, हें आम केशें करपाक दिवपा न्हय. What, why do we need a private medical college there? For what? This infrastructure that was built, ना बोस बोस, because मातशें बोस, जे हो infrastructure जो बिल्ड केल्लो जेन्ना काँग्रेसा टायमी बिल्ड केल्लो प्रायवेट मेडिकल कॉलेजी दिवपाकू, हे सगळे क्रोनी कॅपिटलिस्ट थिंगा येताय. There is no proposal. You tell me your answers that you given. जे माननीय सादी सदस्य, सादी आन्सर ऑपोजिशन दिल्लो लिडर, ऑपोजिशन लिडर, तूं येता प्रश्न- येता येता प्रश्न राव, विचार न्ही. प्रश्न सांगता तुका कितें अपेक्षीत आसा? आता प्रश्न न्ही, न्ही. म्हाका सात एक दीस एक एक सात लक्षात दीस दवर. तुमकां फुडें भाशण प्रश्न- करपाचें आसा जर जायत, अरे, भाशण करपा आसा जर आयक जायत, स्पीकर सर. डिमांडाच्या हेच्यार तुमकां भरपूर वेळ दिता. डिमांडा आतां उलयलय specific प्रश्न विचार न्ही तुजो. अरे डिमांडा डिमांडा उलयलय उरपाट अरे, जाला प्रश्न विचार न्ही उरपाटें. तुजो. आयक प्रश्न विचार न्ही तुजो. स्पीकर सर अरे बाबस. अरे स्पीकर सर आता हो रिप्लाय पडांक गेले ते विका दिल्लो और हो रिप्लाय चेंज केला डिमांड जा दुसरे उलयला हें उरपाटें जाला म्हाका खबर ना मंत्री चीफ मिनिस्टराक उलोवपा आहलो दिल्ली गेलो नाही, नाही, तू change प्रश्न जालें. विचारला, हांव next call कोणाक- करता. हा ना स्पीकर सर जरी तो थिंग चोयल्यार your blood component safety there is basically separation unit has failed, casualty is flooded. तो दोतोर एडवर्ड डिमेलो मो आहा तो रिटायर जावपा आहा तो गेल्यार थिंगा कोण आसतलो? You have not seen anything because ICU start केला थिंग आयसीयू गायल्यार मनीस वचपाचे डायरेक्ट चंद्रार आनी आनी कांय थिंग ऑप्शन ना. रिफरल जे वाडोवता इतलें वाडोवता इतलें पाड आज जाता. स्पीकर सर बारीकशें जरी जर थिंग चोयल्यार जे टेस्टिंग जाता ब्लड टेस्टिंग जेन्ना हार्टा येता हार्टा येयल्यार ते कार्डियक एन्झायम markers those test also not done. माननीय ऑपोजिशन लिडर, लिडर, तुमचे प्रश्न प्रश्न विचारात. प्रश्न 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 विचारात तुगे. ना ना, आयक स्पीकर स्पेसिफीक प्रश्न ना हांव नेक्स्ट कॉल करतलो. प्रश्न प्रश्न हा विरोधी पक्षाचे, ना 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 फुडारी कितें जाय कितें अरे we will you give us an assurance that there will be no private medical college? We are How can I Yes, give him माननीय मंत्री, सांगात तुम्ही. How can I give the leader of opposition assurance when my answer is very clear that is in process No, of we considered speaker at the sir, moment. so I'm Just clearly सांगताय this private medical college. Speaker sir, माननीय ऑपोजिशन लिडर, हे तू ना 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 ना. बसून बसून घ्या Speaker sir, answer आयकू दे. स्पीकर सर तो डायवर्ट तुका करता. प्रश्नाचें उत्तर नाका, तुका प्रश्नाचें उत्तर नाका तुका. तो दिना हा ते आपलं उत्तर घेवन दे. तो दिना आन्सर दिना. Speaker sir, honourable leader of opposition आन सगळें सांगलें, ए टू झेड सांगलेलें आसा. कांय गोश्टी खरें आसा, कांय गोश्टीक आमकां मेहनत करची पडटली ते जाग्यार हाडपाक. हांवें आतां तेका अश्युरन्स मेहनत कोत्ती सारकें जालें ना रे. साहेबा, अरे आयक मातसो, मेहनत कोत्ती म्हणजे कितें म्हणजे सगळें हांवें सांगिल्लें तितलें सारकें आहा. ऐकून घे, ऐकून तरी घे. सांगता विरोधी पक्ष म्हणून म्हणजे तुका सारकें नासता तें. पूण कितें आहा की तुवें जो तो तुजो तुजो विशय जो मांडला, ऑनरेबल लिडर ऑपोजिशनान जें सांगलां की कित्याक जाय म्हणून लास्टाक तें हांवें सरकारान उत्तर दिल्लें आसा, तें अंडर कन्सिडरेशन आसा. निती आयोगाच्या माध्यमांतल्यान जें कितें आमकां सांगलेलें आसा, कितें अवेलेबल आसा, क्या खंयच्या मॉडलान आमी फुडें वचपाक जाय. आतां तेंचो विचारधारा वेगळी आसूं शकता. आतां तेणी सांगलें ब्लड टेस्टिंग कांयच जायना म्हणून, हें चुकीची समज आहा. ब्लड टेस्टिंग जायना म्हणून ना, म्हाका ना, दाखय, स्पीकर हांव सर, येता तुज्या वांगडा ज्या दिसा येता, हांव प्रायव्हेट म्हाजें स्वताचें प्रायव्हेट रक्त मेडिकल तपासता. ओ डायवर्ट check कोता करता, बरें आसा काय ना व्हेरी सगळ्या व्हेरी गोश्टी जाग्यार. Specific private medical Private college medical थिंगा college, तुम्ही private कित्याक medical दिवपाक college सोदता? श्री विजय सरदेसाय. Infrastructure was created for Private- private medical private college. Vijay Sardesai, Speaker sir, was the तुमचे प्रश्न. Infrastructure created to give it to private players? He Speaker was the sir. Health minister that time. Speaker was sir. The विचारात तुम्ही. Infrastructure created to give it to private players? Shri was Vijay that the Sardesai, तुमचे प्रश्न intention? विचारात. Was that the intention? Digambar Kamat मुखेलमंत्री आहलो. Was it Digambar was the कामताक intention that time to give it to? तुवें डायरेक्ट थंय विचारपाचें क्वेश्चन, म्हाका विचारू नाका. म्हाका कितें So, विचारूंक so सोदता? Speaker sir, गेलो, no, मंत्री no, you गेलो. give me very ताका मंत्री specifically, करूं हे ना private ताका medical विचारता. कॉलेजाचे प्रायव्हेट trace medical it. कॉलेजाचे हांवें उत्तर दिला त्या प्रमाणे आमी तेजेर पूर्ण श्री विजय सरदेसाय, तुम्ही प्रश्न विचारात. केसो कित केलो? विचार केलो? स्पीकर सर विचारात तुमचा प्रश्न विचारात. What you you didn't तुमचे answer. प्रश्न विचारात. Speaker sir, honourable leader of opposition wants to know exactly what I answered. I have answered exactly what I answered here, that it is in process. It is in process, but does not mean it is in total finality. You were 3 days back, you said it is under consideration. Now it is process. After four, Process, four, 3, 4 days, something else will is happen. All, everything You are- is under Speaker sir, consideration till it actually reaches final stage. आमी करू ना, आमी केल्यार तेन्ना विचारपाचें त्यांनी. आमी आयज पर्यंत But for what? For what? Why can't, you all can't run it? Can the government run it? Vijay Sardesai, Can the government run it? आनी आनी एक सांगूंक सोदता विजय माव. ऑपोजिशनाक, आमी हांगा इन्फ्रास्ट्रक्चर स्पीकर सर जे बांदता त्या लोकां खातीर बांदता, कोणाक प्रायव्हेट इंडिव्हिज्युअलाक दिवपाक आमी करूंक ना हांगा. Ah, मागीर ते ते बंद श्री विजय- करय. विजय मेडिकल सरदेसाय. कॉलेज बंद करय. प्रायव्हेट विचारा, मेडिकल विचारा कॉलेज. प्रश्न तुमचो. स्पीकर सर आतां तकली थंड दवरून हा. Honourable chief minister of health is हे आता हांव पॉयंट ऑफ ऑर्डर तो परत ते ट्युरिझम मिनिस्टराक अरे, sorry, speaker sir. Chief minister एकूच आहे डॉक्टर ना, प्रमोद sorry, I was Sawant. meaning- आमी मंत्री आहा ते I was best meaning minister of health. आयक आयक, एक मिनिट चुकलें. चीफ ह्या म्हणा बरोबर न्ही. मिनिस्टर कदाचित ऑपोजिशनान येवं म्हणा बरोबर न्ही. ते अशें म्हणा बरोबर न्ही. स्पीकर सर हे स्पीकर चुकून सर केन्ना येना. स्पीकर सर स्पीकर चुकून सर येवंक पयलीं शकता ताका न्ही. मातशें सांगा. बरोबर न्ही. चीफ मिनिस्टर बरोबर न्ही. उलोवपाचें बंद कर. स्पीकर सर पूण फुडलें, फुडें कशें पळया. कशें बरोबर तें सांगता हांव, कशें बरोबर तें सांगता सांगात. म्हणून सांगलां तकली सांगात. थंड दवरून. Minister for health chief minister न्ही, फट मारता. ओ कितें तरी लिपयता कशें तें सांगता speaker sir. Point of order, point of order, because Speaker he sir, has I to be have to very complete. Specific. I have to talk. सगळे Point of order फटयता under which फटयता rule? म्हणजे कितें Under तें which rule? फटोवपाचे धंदे चलोवंक ना आमी. कदाचित फटोवपाचे आनी दुसऱ्या राज्यान Speaker आसतले sir, हांगा आनी कसो फटोवपाचे फटोवपाचे हांव दाखयता. न्ही, एक तुमचो मिनिट, एक तुमचो मिनिट. तुमकां अपेक्षीत कितें आसा न्ही तें- स्पीकर सर ऐक, अपेक्षीत खूब आहा. एक अपेक्षीत मिनिट. आहा तें सांगूं एक मिनिट स्पीकर सर, हो पोस्टपोन क्वेश्चन, हो पोस्टपोन क्वेश्चन कित्याक केल्लो? कित्याक ताका उत्तरान कितें तरी डिटेल जाय आशिल्ली. ताजे बरोबर म्हजो पोस्टपोन क्वेश्चन आहा नेक्स्ट सेम इशूचेर. तो सांगता कितें हांगा, ताणें बाब युरीक कितें सांगलां की it is under consideration खंयचें प्रायवेट मेडिकल कॉलेज. म्हाका तो सांगता speaker sir, no such proposal is under consideration. आयक आयक एक मिनिट आं स्पीकर सर, एक मिनिट मातशें आयक. मुख्यमंत्र्यान स्पीकर सर 16 मार्च 2024 एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतलें आफ्टर अ कॅबिनेट मिटींग आनी ताणें म्हणलां की a private medical college will be set up by a trust. The model has been finalise by the NITI Aayog. Exactly एक वर्स नंतर म्हळ्यार जून 2025 हें कॉलेज सुरवात जातलें. हे कॉलेजीन गोंयच्या भुरग्यां खातीर सीट रिजर्व आसतलें. हे कॉलेजी खातीर 10,000 स्क्वेअर मिटर जी सुडाची जमीन घेतले आमी, तांकां दितले ट्रस्टाक अशें मुखेलमंत्र्यान म्हणलां. Incidentally GSUDA comes under urban development आनी होच मंत्री तो मंत्री आहा. स्पीकर सर, आतां क्वेश्चन पोस्टपोन करतकर तो म्हाका सांगता there is no such proposal under consideration. म्हणल्यार कितें? जें कितें मुखेलमंत्री सांगता तें कांयच ना म्हणून तो उत्तर दिता. स्पीकर सर, म्हाका उत्तर मेळ्ळां. आतां फुडें तो कितें म्हणटा, आमी प्रश्न घाला की लँड लुजर कोण आशिल्ले, जमनी कोणाच्यो गेल्या आनी तांकां जॉब दिवपाक तुजो प्रपोजल कितें आहा. तो म्हणटा आपलें प्रपोजल कांय ना. पूण आतां आमकां कळटा की 500 कोटी घालून जी जें हॉस्पिटल बांदिल्लें, जाच्या खातीर हांव कोर्टान वचचो पडलो, हायकोर्टान, तें हॉस्पिटल दिवपाक प्रायवेट पार्टीक ताजे कडेन प्रपोजल आहा. पूण आमच्या फातोर्डेच्या लोकांक, शेतकारांक नोकरी दिवपाक ताजे कडेन प्रपोजल ना. स्पीकर सर, फॅमिली सिल्वर म्हूण आसता, इंग्लीश भाशेन एक म्हणटात selling of your family silver. म्हळ्यार आमचो एसेट 500 कोटी रुपयांचो आमचे फातोर्डेचो एसेट तो दिवपाक तयार जाला. आनी स्पीकर सर, ही जर फट न्ही, हें कितें? I am placing it on the table of the house. This is violative of CVC guidelines. Speaker sir, central vigilance कमिशनाचे गायडलायन्साचे अगेन्स्ट हाका बेडयो पडटल्यो. हो कितें उलयता? न्ही, प्रश्न कितें उलयता हो? स्पीकर सर, ही फट कशी मारली न्ही, ताणें? पोस्टपोन कित्याक केलो? Speaker sir. Question postpone कित्याक केलो? स्पीकर सर, सीबीसी गायडलायन हांवें फ्लोरा आमी म्हाज्या म्हाज्या माध्यमांतल्यान सीबीसी गायडलायनाचें खंयचेंच उल्लंघन जावचें ना. हांव कशें काल जावचें ना? जेन्ना- तुवें सांगलां हाका हांवें अंडर सांगलें तुका की कन्सिडरेशन, CBC म्हाका म्हणटा नो guideline. Vijay consideration. साहेब, ऐकून जो घे. फट मारता. कोण सीबीसी जय सर, साहेब, गायडलायन, बसून जो घे. कोण सीबीसी गायडलायन व्हायलेट तो जेलान पावतलो. सरकार तूं is not पावतलो. for perpetuity. जय सरदेसाय, सगळे बसून घे, लोक ऐकून घ्या त्यांचे रोटेशनान प्रश्न. येता. पूण एक उत्तर लक्षात उत्तर ऐकून घेवंक घे जाय की पयलीं. कोणी जर सीबीसी गायडलायन जर व्हायलेट केले, he will go straight to jail and the prime minister only will put him in jail. I we don't have to do anything. That I am telling you. Speaker sir, एक मिनिट, आन्सर दिवंक ना ताणें. ताणें दोन मनशांक दोन भशेन आन्सरां दिल्या, दोनूय क्वेश्चन पोस्टपोन केल्या. आनी answer- You are speaker sir, the you preside over the house. तुवें मंत्र्याक आन्सरां रिस्पॉन्सिबल उत्तरां जावपाक मेळय शिकोवंक जाय. सारकीं. पोस्टपोन कित्याक केलो? क्वेश्चन पोस्टपोन कित्याक केलो? Postpone केलें, फट आन्सर उत्तर दिवपाक दिवपाक. जाय. एक एक दिता, हांव एक Your responsibility. ऐकून घ्या आतां आन्सर दितात, आन्सर दितात. हांगा कितले मुखेलमंत्री आहा आतां विचारता हांव, परतो एक्सपंज करा जाय जाल्यार कितले परत मुखेलमंत्री एकदा हांव आहा. सांगता स्पीकर सर, तो परत परत मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री परतो परतो न्ही, आतां म्हणटाच हांव. आमी I got आमी रिजन. हांगा- आमी मुखेलमंत्री हांगा एक सांगता, तूं एक कसलोच- सांगता. बसून घ्या. आमी हांगा कसलोच प्रपोजल घातले ना हावजान की आमी सगळे मुख्यमंत्री आमचे पोर्टफोलियोचे आसा. आमकां तकली आमी आपले पोर्टफोलियो चलयता, पूण लास्टाक राज्य मुख्यमंत्री चलयता. सीबीसी गायडलायनाचें उल्लंघन जो कोण हावजान करता काय खंयचो मंत्री करता तो जेलान वयतलोच. आनी आयज न्हू, तुझ्याकडे 10,000 स्क्वेअर मीटर मागल्या. माझ्या कडल्यान 10,000 स्क्वेअर मीटर मागल्या. माझ्या डिपार्टमेंटान Yes, sir, 10,000 square metre मागल्या. सीबीसी उत्तर दिता. गायडलायनाचें कोणी उल्लंघन केल्यार तांकां सरळ भितर घालपाचें आनी काय ना. ही हांव भितर खंयच्याच घालपाची, फायल, तूं होम मिनिस्टर खंयच्याच न्ही. गोश्ट सीबीसी गायडलायनाचें उल्लंघन करून हांव इम्प्लिमेंट करचो ना. हे हे दिगंबर हावजान कामत. म्हाजें ठाम मत आहा yes. आनी आमचें सरकार आनी उत्तर भारतीय जनता दिलें ना, पार्टीचें सर. नीती तेंच आहा. स्पीकर सर, तें तो म्हाका सांगू फुडल्या मेडिकल उत्तर कॉलेजीचें मागला. उत्तर प्रश्न दिना. म्हाका कितें आहा तें विचारा म्हणून सांगा. स्पीकर सर, म्हाका प्रश्न कितें आहा तो? ओपोजिशन लिडरान स्पेसिफीक सांगला की ताका कितें उत्तर दिलां तें आनी म्हाका कितें उत्तर मेळ्ळां तें. ताका उत्तर एक भशेन दिलां, म्हाका एक उत्तर दुसरे भशेन दिलां. दोगांयचे क्वेश्चन पोस्टपोन केल्या. कितें उलयता तो? कितें टायमपास करपाक आयला? प्रश्न हो टायमपास कितें करपाक आयला आहा, हांगा. स्पीकर सर? ताका कितें जाय म्हाज्या कडल्यान? कितें जाय? Make a clear statement on the medical college And Shri tell me Digambar whether Kamat, whether तुमचा प्रश्न Chief विचारा. Minister has given बरं, this बसून घ्या. Private medical college has to be scrapped. Shri Alemao, Shri Alemao, बसून घ्या. श्री दिगंबर कामत तुम्ही प्रश्न विचारात. तुमचे प्रश्न विचारा. तुमचे किती आसा? Private medical college has to be तुमचे प्रश्न स्क्रॅप. किती आसात? स्क्रॅप it speaker sir. प्रश्न विचारा, प्रश्न विचारा तुमचा. स्पीकर सर, या. हे Yes, star question number 2, Shri Venzy Viegas. Speaker sir, star question हांवें म्हजो क्वेश्चन आहा. 2, वेन्झी Vegas. I am asking him. तुझो विचार, तुझो प्रश्न आसा. हय. हा, विचार घे, विचार तुझो. स्पीकर सर, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जेन्ना स्टार्ट जालें, तें स्टार्ट जाल्लें दक्षिण गोंयच्या सगळ्या बारीक लोकां खातीर, including Yes. Your constituency. म्हजो प्रश्न कितें आसा, म्हाका मिनिस्टरान आन्सर दिल्लें 2022 की अत्यंत गरजेच्यो वस्तू थंय जाय, ते म्हणजे एक कार्डिओलॉजी युनीट आनी एक तुगेलें युरोलॉजी युनीट. म्हाका दिल्लें की एका वर्सा भितर करतले. Will minister tell me Vijay Sardesai, तुमचे उत्तर उत्तर दिल्लेच तुमकां. तुमके तुम्ही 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 चलात, जाग्यार बसात, सगळे जाग्यार बसात, जाग्यार जाग्यार बसात, तुम्ही जाग्यार जाग्यार बसात. न्युरोलॉजी तुम्ही तुमकां तुमकां मंत्र्यान जे उत्तर उत्तर दिल्लें आसा, तुम्ही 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 जाग्यार बसा, जाग्यार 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 बसात, जाग्यार बसात. Neurology and cardiology. I am not asking. Speaker sir, म्हजे म्हजे म्हजें क्वेश्चन आहा, दोन युनिट्स अर्जंट स्टार्ट करपाक चला, जाय. वचून जाग्यार बसात, जाग्यार बसात. Speaker sir, nursing college आनी कितें हो separate issue. I am more worried about the treatment to the common man in the South Goa, and what it says, it requires cardiology unit, it requires neurology unit. तुम्ही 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 Will जाग्यार the बसात, minister- जाग्यार बसा तुमचे. Will the तुम्ही जाग्यार minister तुम्ही जाग्यार assure बसा तुम्ही. that by December he will जाग्यार start बसा. cardiology unit and neurology unit? Speaker sir, will the minister assure that by December he will start cardiology unit and neurology unit as he had promised in 2022? Yes, मंत्री तुम्ही एक एक मिनिट, एक मिनिट, हा. मंत्री आन्सर. सांग रे, डिसेंबर पर्यंत करता म्हणून. डिसेंबर पर्यंत कर मरे. प्रश्न कोण विचारता? न्यूरोलॉजी अँड कार्डिओलॉजी हा, neurology and cardiology unit. Star question number 2, Shri Venzy Venzy Viegas. Speaker sir, म्हजो आहा न्ही? कसो जालो, कसो जातलो? Postpone question. My question. Speaker sir, postpone question आहा. स्पीकर सर, म्हाका आन्सर दिवना दी मरे. आन्सर स्पीकर सर, म्हाका आन्सर पोस्टपोन दिवना. LAQ. Answer तुका मेळना जाल्यार आनी कोणा मेळपाना. Speaker sir, postpone LAQ 7A. Speaker sir, बसून घ्या. Speaker sir, speaker sir, postpone LAQ 7A. My question, I have a specific question. आणि मंत्री तुम्ही ताजे आन्सर करता तुम्ही. बाब दिगंबर कामत मुख्यमंत्री गोंय राज्याचे आशिल्ले. बाब दिगंबर कामताक दोन्ही गोष्टी खबर आहा की हे बेश्टे कमिटमेंट हावजान दिलें म्हणून जावचें ना, आनी म्हणून आमचे सिनियर अशे व्यक्तिमत्व हावजान जे आसा आनी मुख्यमंत्री कडेन आमी चर्चा पयर कॅज्युअली हांगा चर्चा आमी करतना, आनी ऑल्सो विरोधी पक्षान सगळ्यांनी सांगलेलें आसा की एक विजीट थंय मारूंक जाय. ते एकदां केल्यार आमी ताबडतोब तेजेर आमी कन्क्लुजनाचेर येवं शकता. ह्यो 2-3 गोश्टी गरज आहा सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान, आनी हे 6 म्हयन्या भितर अशें 6 म्हयन्या भितर हांवें अशें हावजान कमिटमेंट ते जावचें ना. सगळें कॉर्डिनेशन करून आमी विजीट करून मुख्यमंत्री कॉन्फरन्सान घेवन आमी करुया. बाकीचे सोडून दी, only give thrust on cardiology unit and sir, neurology. Cardiology unit ती एरिया जी आसा ती आयडेंटिफाय करून आमकां कार्डिओलॉजी, न्युरोलॉजी आनी हे कितें म्हणटा तेका ऑर्थोपेडीक, हे 3 गोश्टी आमी जर थंय सुरू करूं शकले, आनी हांव म्हणना की ऑनलायन एक कॅथलॅब तरी थंय घातले, आमी कितलेय लोकांचें आमी जीवन वाचोवंक सोमना शकता. एक पुसा येता दोतोर, स्वप्नां आमी दोतोर केन्ना एक पुसा पळोवना. सोमना थिंगा कार्डिओलॉजी दोतोर येता. स्वप्नां हें केन्ना कितें सांगता पळोवना. तूं स्पीकर सर? कार्डिओलॉजी कोतलो बाब म्हणून युरीश एक सोमना सांगता, एक ते पुसा येता, स्वप्नां आमी एकलो केन्ना युरोलॉजी, पळोवना. एकलो अपोलो विक्टरांतल्यान येता. Postpone question एक 7 सोमना येता 7 आनी ए, तूं श्री वॉर्ड सारका विजय सरदेसाय. Postpone LAQ 7A. 7A. As per the answer provided to the honorable member. Speaker sir, अशें युनियन हेल्थ मिनिस्टरान जानेवारीन सांगलां, मनसुख मांडवियान, inspired by the principles given by the respected Bapu. Bapu म्हळ्यार कोण? Mahatma Gandhi. Prime Minister Narendra Modi has gifted a new education policy to the country. The government has started work on the principle of one district, one medical college to convert all the districts in the country into Ayushman districts. Speaker sir, हें अशें जर आसा, सरकाराचो गोल जर आसा की एक मेडिकल कॉलेज एक डिस्ट्रिक्टान जावचें, जाल्यार सावथ गोवाक एक मेडिकल कॉलेज जावचें अशें आमकांय दिसता. प्रधानमंत्र्यान गोंया हांगा लोकसभेचे कॅम्पेनीक डिक्लेअर केलें की एक एम्स जातलें म्हणून. मंत्र्यान म्हाका उत्तर दिलां एम्साचो प्रपोजल आपल्या कडेन कांय ना म्हणून. सो प्रधानमंत्री खरें सांगता काय तूं फट मारता तें कितें तें सांगचें पडलें. आतां फट मारता म्हणल्यार तुका वायट दिसता, पूण कोण तरी सारकें सांगता, कोण तरी फट मारता. स्पीकर सर, कोंकणी ही सादी कोंकणी, समजुपाची कोंकणी. नंबर 1. स्पीकर सर, तो मागीर म्हाका उत्तर दिता वेकन्सीचें सांगलां आनी कितें सांगलां. Is there a proposal to set up private medical college bar nursing college in the South Goa district hospital along with copies? No such proposal. Speaker sir, पळया ताका उत्तर कितें दिलां, म्हाका उत्तर कितें दिलां. लिस्ट ऑफ लँड डोनर्स सांगला ताणें. स्पीकर सर, तो सांगता ते भशेन EPP मॉडलाचेर स्वर्गीय मनोहर भाई पर्रीकार म्हणटालो पाड पडिल्ले प्रोजेक्ट म्हणटे PPP. आतां तो PPP आमच्या हॉस्पिटलान हाडूंक सोदता स्पीकर सर. आनी तो हाडूंक सोदता जाल्यार क्लियर सांग हाडूंक सोदता म्हणून. नो सच प्रपोजल म्हणून उत्तर कशें दिता? स्पीकर सर, हांव ओदोळच्यान बोवाळ मारतो इतलोच पॉयंटाचेर की जेन्ना प्रश्न पोस्टपोन जाता तेन्ना मंत्री चड इन्फॉर्मेशन घेता आनी उत्तर दिता. मंत्री खंय गेलो, कोणाक मेळ्ळो तो आमकां पडूंक ना, पूण इन्फॉर्मेशन घेवन यो. तेंच इन्फॉर्मेशन त्या दिसा दिल्लें तें आज दिता जाल्यार कितें फायदो? आनी इन्फॉर्मेशनान नवें कांय ना, तो मी नवेंच म्हणटा तो लास्टाक. स्पीकर सर, ताजें जें सगळें सांगतकर सारांश कितें तरी आसपाक जायो ना. म्हज्या मतदारसंघान हें हॉस्पिटल आहा, सगळे सावथ गोवा डिस्ट्रिक्टाक हें हॉस्पिटल गरजेचें. हांव हाजे खातीर हायकोर्टान गेलो. मंत्र्याचें irresponsible answer, no such proposal म्हणटा तो. मागीर स्पीकर सर सांगता तो ताका पयले क्वेश्चनाक there is a proposal under consideration. हें कितें स्पीकर सर? तुमी ताका जर वॉर्न करना तर तुमचें आनी तांचें कितें रिलेशन आहा अशें दिसता. वॉर्न कर ताका. स्पीकर सर, तो कित्याक कितें आन्सर दिता, irresponsible. How can you give two answers? Vijay Sardesai, honorable member of honorable member is saying no such proposal and proposal under consideration. आतां पर्यंत आमी खंयचे कन्क्लुजनान पावले ना. आनी जेन्ना आमी खंयचे कन्क्लुजनान पावले ना, हॉस्पिटल कशें आमी बरें चलूं शकता आनी हे सगळे गोश्टी ऑपोजिशनाक बी कॉन्फिडन्सान घेवन करपाची गरज आहा. लास्टाक सावथ गोवान आमी एकटेच, आमी थंय आमचे आमदार नासता, विरोधी पक्षाचे बी आमदार आसता. मुख्यमंत्री सरकार चलयता, मुख्यमंत्रीक ब्रीफ करून हांवें आतांच सांगलें की सेशन जावपाचे पयलीं आमी विजीट करून फूल फ्लॅश थंय चॅक करून आमी सगळ्यांक आपया थंय. मागीर हांव रिपोर्ट हांव कसलो रिपोर्ट, कसलो रिपोर्ट? एकूच मिनीट. दुसरी गोश्ट कितें आहा की तो म्हणटा not under consideration. पण आनी दुसरी गोश्ट हांवें बाब युरी आनी ते कंबायन क्वेश्चन जे आशिल्ले सांगले under process is under process. But why you told me? Not under consideration. Not This is a separate question. It's not. He has said is there anything concrete is there. There is nothing concrete at the moment. And जेन्ना concrete ना आनी आमी concrete or no concrete, मागीर कितें घाला सिमेंट आनी रेंव घाल्या. स्पीकर सर, आमी जेन्ना कितें विचार करता सरकार, आमी जेन्ना म्हणटा कन्सिडरेशन, आमी जे कितें केलें फायलीचें नोटींग जाय जाल्यार तेका कितें व्हरचें फायली, म्हाका कांय फरक पडना. मेन म्हणजे कितें ते फायली Place it on the table of the I house. will place the Place whole it file now. on the table Now, of the house. place it now, Speaker sir. दुसरी गोष्ट आता उलयल्यार तूं आतां घेवन वाचतलो ते. हय, आत्तां वाचता, एक मिनटान वाचता. हांव जाणा कितें आहा तें. घेवंक जाय बाब विजय. हांवें RTI घेतिल्ल्यो आहा. आयज पर्यंत कन्सिडरेशन ना आनी जे कितें कन्सिडरेशन आहा, मुख्यमंत्री स्टेटमेंट बी थंय लायल्लो आसा की निती आयोगाच्या माध्यमांतल्यान आमी ते घेतले. निती आयोगान ऑलरेडी मॉडल्स तयार केल्ले आसा. आतां तर तुमकां दिसता की ते आमी गव्हर्मेंटान चलोवपाक जाय की ह्या तरेचे गोश्टी करपाक जाय आनी तुमी कन्सिडरेशन केल्या की प्रोसेस हांवें करूंक ना आनी हांवें खंयचे प्रोसेसार हांवें गेला. आतां पर्यंत कन्क्लुजन कांयच ना. आमी खंय जायरात घातल्या RFQ आमी घालूंक ना म्हणून तूं कशें म्हणूंक शकता? हे डिसिजन जे कितें घेता ते सरकारान डिसिजन घेवंक जाय, मुख्यमंत्रीन डिसिजन घेवंक जाय आनी सरकार म्हणून आमी डिक्लेअर केलें. आमी घेतले सरकाराचे. विजय सरदेसाय, तुमी प्रश्न विचारपाक वेळ दिता तुमकां. न्ही, प्रश्न विचारपाक तुमकां वेळ दिता, तुमी ताजें आयकून घेया न्ही पयलीं. उत्तर दिवंकूच ना ताणें. प्रश्न विचारता, उत्तर दिवंकूच ना, भाशण दिलें. स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्यान डिसिजन घेवंक ना, ओ घेतलो ते जो उलयता ते सारकें न्ही. मुख्यमंत्र्यान डिसिजन कॅबिनेटान घेवन एनावन्स केलें. हो कॅबिनेटाक नाशिल्लो दिसता म्हाका, हो केन्ना नासता म्हणून आयकलां हांवें, हो मेळत ना खंय खंय. स्पीकर सर, एका विजय बाब म्हजो बरो मित्र तसो कॅबिनेटाक आशिल्लो ना ते मुखेलमंत्र्यान सांगचें. मेन म्हणजे कितें, तो आतां कॅबिनेट आहा, म्हाजे स्वताचे पर्सनल कितें कांय गोश्टी चल्ल्या म्हणून हांवें मुख्यमंत्री कडेन हांवें परवानगी घेवन तुमचे कडेन परवानगी घेवन तुमकां दोगांक खबर आहा विशय ते हांवें पब्लिकली सांगपाची गरज ना. पूण कितें आहा, म्हाजी जबाबदारी कडल्यान केन्ना हांवें तोंड फिरूंक ना. पूण एक मातशें तुमी लक्षांत घेवंक जाय, तूं जें सांगता तें हांवें कितेंच उत्तर दिवंक ना. हांवें कसलेंय उत्तर दिवंक जाय. लास्टाक तुमी ह्या विरोधी पक्षान तुमी उत्तर विचारूं शकता, ट्रान्सपरन्सीची तुमी क्वेश्चन करूं शकता आनी जाय ते तुमी तुमचें सजेशन दिवंक शकता. पूण निर्णय सरकार घेतले, सरकाराक निर्णय घेवपाक म्हणून लोकांनी आमकां भोवमतान आमकां ह्या सायडीक बसयल्लें आसा. आनी म्हणून हे सगळे गोश्टी तेंचे जर कितें दिसता संशयचे कितें गोश्टी आहा, हांवें ऑलरेडी सांगलेलें आसा की हे पूर्ण प्रपोजल हांव टेबल ऑफ the हावजाचेर आयज सांजचे पर्यंत हांव प्रपोजल जें कितें आसा म्हाजे कडेन कितें नोटींग आसा हांव घालता. म्हाका काय फरक पडटा? म्हाका पयलो क्वेश्चन स्पीकर सर, स्पीकर सर पयलो क्वेश्चन पयलो न्ही, दुसरो दुसरो. ना ना ना, तुमी स्पीकर मेजपाक आतां विसरतात. रातचे लेट जाता तेन्ना समजू शकता. आतां कितें सकाळी पयलीं सुरवात जाता थंय आहा, सारकें मेजा अशें हें कॅटाक करनाका स्पीकर सर. स्पीकर सर दुसरें, दुसरो प्रश्न पॉयंटेड क्वेश्चन. खंय प्रपोजल जी सुडा कडेन आसा 10,000 स्क्वेअर मिटर एक्वायर करपाक? पॉयंटेड क्वेश्चन आहा. जी सुडा म्हणटा तोच मंत्री, हेल्थाचो मंत्री तोच. जी सुडाची जमीन डिस्प्यूट आहा थंय शेतकरी ओपोज करता कितेंच फातर घालपाक. इन्कम टॅक्स डिपार्टमेंटाक दिलें, इन्कम टॅक्साक फातर घालूंक दिवना, तकली फोडल्यो इन्कम टॅक्साच्यो. हांव आमदार जाल्लो तेन्नाच्यान 2012च्यान. तुजे कडेन 10,000 मागल्या जाल्यार खंयची मागल्या सांग म्हाका. म्हाका जाय तें कळपाक. म्हाका लोकांक सांगूंक तो जाय. जे सांगता ते 10,000 स्क्वेअर मिटराचे, आतां तुका 10,000 स्क्वेअर मिटराचे उलोवं काय कितें उलोवं? स्पेसिफीक तुजे कडेन 10,000 मागल्या जी सुडा स्क्वेअर मिटराचे कोणी मागूंक ना, पूण आमचे कडेन 10,000 स्क्वेअर मिटरची जमीन आहा. कित्याक इंटिग्रेट कॉलेज जर केलें फुडाऱ्याक, आतां खंय आहा ती जमीन? फुडाऱ्याक जर आमी केले ते sir 10,000 square truck terminus खंय तरी. अरे हांव ओपोजीट रावता थंय, सगळी जमनी खंयची जमीन ती सगळी तुजे कडेन 1,70,000 आहा. स्पीकर सर 1,70,000 काडटा तूं, 10,000 शेत काडटा कितें खंयची काडटा? बाब विजय सरदेसाय बी मंत्री आशिल्लो. मंत्री हांव आमदार आहा तुमचो आशिल्लो, मंत्री गेलो तेल लायत, आमदार तरी आसा. मतदारसंघाचे ते आमदार आसात तिसरे फावट. हे आतां हे सगळे गोश्टी तांकां खबर आसूंक जाय की खंयची जमीन. हांव खंय जमीन सोदपाक गेला थंय? हांवें काय जमीन सोदपाक वचूंक ना. काय हे सगळे जे जमीन जे कितें आसा आयडेंटिफाय केल्या, जी सुडाची जमीन जी आसा म्हणटा ते ट्रक टर्मिनस म्हणून हांव आयकलेलें तेन्ना. श्री दिगंबर कामताक खबर आसतली की तेन्ना अक्वायर जाल्ली जमीन ती. पूण मेन म्हणजे हे सगळे गोश्टी हेजेर जेन्ना प्रोसेस चालू जाता फायनॅलिटीचेर हांव काय सोदूंक वचूंक ना. हांव सांगता तुका जमनीचेर डिस्प्यूट आहा म्हणून हांव मागता. हांव ओगीच टायमपास करपाक क्वेश्चन विचारना हांगा. ना, पण उत्तर कशें दिवपाचें? खंयची जमीन म्हणून सांगल्यार आहा जमीन ती जी सुडाची, तेका सर्वे नंबर दिता, तेका वचून पळोवन दी. म्हाका कितें आहा पळोवपाक? हांवें काय प्रपोजल काय फायनॅलिटीन व्हरूंक ना. येस, फुडलो प्रश्न सर. एक मिनिट, एक मिनिट, एकूच मिनिट. स्पीकर सर हें क्लियर कट पळय हांगा हो स्टेटमेंट आहा, ताजे इन्फॉर्मेशना खातीर सप्लिमेंटरी 2 चालू आहा. Speaker sir, the chief minister said that the government will hand over 10,000 square meters of land belonging to the Goa State Urban Development Agency for building the college. Mr. Sawant said that the private player will have to utilize the existing South Goa District Hospital building. It will help the people of South Goa. A proposal for establishing more medical college figures prominently in the interim budget. Speaker sir, आता खंयची जमीन ही इतले फुडें पळोवपाची गरज ना. लेफ्ट सायड जर ताणें पळयलें जाल्यार खबर आहा, कळटलें ताका आन्सर. तो विचारपाक कसो तयार ना, पूण हावजाक तो कानान घालीत आहा. कितें स्पीकर सर हें? हांव तुका स्टेटमेंट वाचता हें मुखेलमंत्र्याचो, not आनी खंयचो मंत्री chief minister of that department, no, proper chief मिनिस्टराचो statement वाडटा. हो फट स्टेटमेंट, हो हांव उलयता ती हांव फट मारता काय पेपर फट मारता कितें तें सांगचें आनी तांणी सांगूं येता. Because sir statement जर केला आनी जर कितें उल्लेख केला तेणी, तेणीच वाचला स्टेटमेंट की अशें अशें प्रपोजल आसूं शकता, पूण तें फायनॅलिटीक पावूंक ना. ते जेन्ना फायनॅलिटीक पावतले तेन्ना उत्तर दिवं शकता तेजेर. अरे बाबा, मे 2025 मुखेलमंत्री म्हणटा भुरग्यांक भितर घेतले. मे 2025, जून 2025, sorry June 2025 speaker sir college start जातले, भुरग्यांक घेतले, एडमिशनां मेळटली. My Kesli college, what type of college is that was proposed? Mr. Yuri Alimao. Chief Minister has said no, that as per the statement. Because sir, yes, when there is a proposal and whether the proposal under consideration or whether the intention of government to do something in public interest, a statement that is made cannot be construed as a decision that is taken already and in finalized. There are modalities. These may be the intentions of the government. But then ultimately, when it comes to its total finality, then it's a question when you debate on a question that takes place. Speaker sir, when a statement is made and when nothing has been actually taken into finality, then what do you do? Supplementary 3, ताणें म्हणलें modalities. त्याच उतराचेर हांव ताका धरता. What are modalities? Modalities are codal formalities. What are the codal formalities? Which have been completed, which have not been completed? Tell. If you don't tell, it means you are there is something which is the reason behind it, this whole thing being non-transparent. हें ओपेक जें चल्लां तातूंत कितें तरी दाल में कुछ काला है. सारकें क्लियर सांग म्हाका, खंयच्यो कोडल फॉर्मेलिटीज, मॉडेलिटीज म्हणटा कितें? स्पीकर सर, आतांच हांवें सांगलां की जे कितें आमी करतले, जे आमी कोडल फॉर्मेलिटीज कंप्लीट करून करतले. कसल्यो रे त्यो? कोडल फॉर्मेलिटीज म्हणजे जे कितें प्रोसेस आनी जे कितें मॉडल, जे कितें अवेलेबल आसा, ताका जायरात घालून, जे ज्या तरेन कॅबिनेटीन डिसिजन घेवन तेजे भायर जायरात घालून ह्यो सगळ्यो गोश्टी करपाची गरज आसा. कॅन्डिडेट कोण? कॅन्डिडेट कितें? कॅन्डिडेट न्ही, हें codal formalities about setting up of a medical college. हांव college- What are the codal formalities? Speaker sir, What are the modalities? Codal modalities आनी कोडल फॉर्मेलिटीज काय हे सगळ्या गोश्टी, हे सगळ्या गोश्टीचेर एक there is a specific format that is given by the NITI Aayog. निती आयोगाच्या आदाराचेर जे कितें कोडल फॉर्मेलिटीजांचो प्रोसेस आयडेंटिफाय केल्लो आसा, स्पीकर सर, ते आमी आयडेंटिफाय करून आमी ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न जर आसा जाल्यार तो आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी करतले. आनी कोडल फॉर्मेलिटी म्हणजे ट्रान्सपेरंटली हे सगळें करून लोकांक आपोवन कोणाचें कितें हें कितें इंटेन्शन आहा तें सगळें करून आमकां घेवन फुडें वचपाक जाय. पूण आयजच्या दिसा हांव तेजेर उत्तर, ऑनरेबल मिनिस्टर म्हणटा की मुख्यमंत्रीन स्टेटमेंट दिलें, हांव कितें तरी लिपयता, सरकार ओपेक चलयता. हें सरकार ओपेक चलयता. आनी आतांच सांगलें, सीव्हीसी गायडलायनाचें उल्लंघन जर कोण करता, ते सीव्हीसी गायडलायनाचें उल्लंघन केल्यार हे फुडाऱ्याक त्रास जातलो. सीव्हीसी गायडलायन ऑफिसर बी बसले, कोण ऑफिसर सायन मारपाचें ना. हांव एक सांगता तुमकां स्पीकर सर, हे आयज जेन्ना येता आमचे तकलेन की सीव्हीसी गायडलायनाचें उल्लंघन केल्यार आयजच्या दिसा कदाचित आमकां बरें दिसतलें, फाल्यां तुरुंगा भितर जेन्ना बसता तेन्ना वायट दिसतलें. आनी आयज हे सीव्हीसी गायडलायन वायलेशन तो म्हणटा म्हाका जेलान, म्हाका जेलान बसपाचें ना, म्हणून तूं चिंता करूं नाका, हांव सीव्हीसी गायडलायनाचें उल्लंघन करपाचो ना, कित्याक म्हाका तुरुंगान बसपाचें ना. तुरुंगान कोणाक बसूंक जाय बसूं शकता, हांव Third बसपाचो question ना. number one, Shri Venzy Viegas, Venzy Viegas. वाळपयच्यान Venzy Vasco Vegas. व्हेलो, वाळपयच्यान वास्को व्हेलो. Third question number one. गेले, काय उत्तर मेळत श्री ना. वेन्झी वेगस. स्पीकर सर, एंड दोन क्वेश्चन आयले, Vegas. उत्तर मेळत ना. कितें स्पीकर सर, तुम्ही रोखडे स्पीड मारतात. बरें, stand by to take reply जालोच स्टार ना. Question 1A. 1A. Sir, as per cyclost means computer sheet submitted to the house. Speaker sir, हांव तीन स्पेसिफीक क्वेश्चन, म्हाका टायम दिया, व्हेरी क्लियर. पयली पयली भाशण स्पेसिफीक करनाका क्वेश्चन तुमी. म्हाका आन्सर दिला एनेक्स्चर ए आहा आनी annexure B. Now the question here is about secretaries, panchayat secretaries versus Gram Sevak. म्हाका तेंगेलो स्कोप ऑफ वर्क दिला, duties of village panchayat secretary in annexure B आनी duties of Gram Sevak. Duties of secretary जायते पॉयंट दिलो आहाय, ग्राम सेवका दिलो आहा, Gram Sevak will perform the duties and functions entrusted to him from time to time by the block, that is the BDO. इतलें तेगें काम, कितें सांगत तें करपाचें. रेस्ट सेक्रेटरीजागे भरपूर काम आहाय. And in annexure 1, we have got the criteria talking about the essentials, म्हणजे एड्युकेशन क्वॉलिफिकेशन कितें आहा तें दिलो. नाव जेन्ना सेक्रेटरीगे वर्क स्कोप काम करपाचो इतलो ऑलमोस्ट 10, 11, 12 पॉयंट आहाय ही स्कोप ऑफ वर्क, ग्राम सेवकाक कांयच काम ना, do as directed, कितें सांगत तें करपाचें. क्वॉलिफिकेशन चोवपाक गेलें जाल्यार सेक्रेटरीगे क्वॉलिफिकेशन चड आहा, ग्राम सेवकागे क्वॉलिफिकेशन कमी आहा. Now when it comes to salaries, when it comes to salaries, Speaker sir, don't you think the salaries should be different? Gram Sevak आनी तुगे सेक्रेटरी दोगांयगेल्यो सॅलरी सेम आहा. आनी वयल्यान चोवपाक गेलें जाल्यार level 3 as per the 7th pay commission, specific demand, specific question. आतां ही जी स्केल आहा जी प्रताप सिंग राणे, श्री प्रताप सिंग राणेगे गव्हर्मेंट आहलो तेन्ना बाब सुभाष शिरोडकर आहलो तेणा he had kept the scale at that time. My demand is ते मागताय that their scale, secretary गेली scale should be going up to level 6 pay scale as per the 7th pay, same as the head clerk. I think it's a valid demand. आनी हांवें कालय उलयल्लो, जोरी तोरी सेक्रेटरी चोताय, which everybody is talking in the floor of the house, आनी तें जर तर मिटिगेट करता जाल्यार we have to take some steps. तुम पगार तेंकां अंडर पे कोताय, तेंगे जॉब स्कोप सुबेज आहा, आनी तूं म्हूण सॅलरी दिल म्हणटकीर ते चोरूंक पावताय. One of the steps to mitigate corruption is to give them the correct salary. And I think my first specific request is to increase their salary to level 6 pay scale of the 7th pay. Speaker sir, first thing is Honorable Member Venzy Viegas ulayले about qualification. at entry level prior to year 2003. If you look at that qualification, it is matriculation or equivalent. So एक टायमा whether it was a secretary, whether it was a Gram Sevak, qualification was the same. It's only at entry level subsequently that for village panchayat secretary it became degree of a recognized university or equivalent with other thing like diploma in computer of 6 months, which is very much necessary nowadays, knowledge of Konkani, desirable knowledge of Marathi. You come to Gram Sevak, it is intermediate or higher secondary school certificate, successful completion of training of Gram Sevak, and all this same thing, knowledge of Konkani, knowledge of Marathi. आतां एकूच तुमकां सांगपा सोदता, हे तरी at one point of time secretary जे पंचायती घेताले, it used to be a matriculate only. Subsequently जेन्ना are are change केले, एज you से तेंचेर खरें खूब रेस्पॉन्सिबिलिटी पडटा. Are are change करतना तेंचे ग्रॅज्युएशन केलें, because that is the type of work they handle. In fact I would have been happy if R Rs could have been change that even knowledge of law, एक लॉयरूय आसल्यार बऱ्या पडपाचें. That is the type of work they handle, that may be happen in the future. Today in the IT world you need a engineer or a data entry operator who knows how to handle computers. Now when I spoke the other day of giving, means in 6 months time I am putting everything on the digital platform, as many as 20 services, आमी ती file separately move करता. आयक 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 आयक. Now as far as secretary is concerned, I fully agree with you. ते level 3 आहा. Level 3 कोण? एक LDC. Panchayat secretaries are not LDCs, which I am again and again, I myself have mentioned in that, in this house. Difficult. I have, listen. I have moved a file long time ago to put them at level, in fact, I had said level 7 at that time, but they said it will be too much, it will, let it be at level 5. Now he is saying it should be at least at level 6, level of a head clerk, which is very much necessary. Secretaries have to be upgraded to that level. It is a very just demand. For the type of work they handle, it should be salary commensurate with type of work they handle. Then you can haul them up. You cannot blame them. एक LDC salary घेवन कितें प्रसंग येवन दी विलेजीन कितेंय जावन दी, he is, as I say sometime, he is like the chief secretary of the panchayat. तो सगल्या क्लार्कां सांबाळटा, सगले सरपंच पंचान तांकां गायड करता. एक LDC guide कसो करपाक शकता हो LDC level? म्हणून हांव हे सभागृहान हांवूय मागता, मान्य मुख्यमंत्री seized of the matter, he will very soon correct this thing. आतां थिंगा एक प्रॉब्लेम आयिल्लो, थोड्यांची मागणी आसली तांकां करतना ग्रामसेवकाचें करचें म्हूण, म्हणून ती फायल उरलेली. आनी बाकीचेय मागता CM. But what I want to say here, as far as panchayat secretaries are concerned, they have to be viewed separately. You cannot equate them with Gram Sevak and other category of, I agree in this august house, what he says is justified. तितलें हांव ताका सांगपाक सोदतां. Request CM sir, if we can get this done, since minister has agreed. So we consider in this house that this is approved and the assurance is given that this has to be done. My second now specific, very specific question. Now, in your answer to me, in my second question, in your answer, you have spoken about the qualification of the secretaries and Gram Sevak. And you have said in the essentials, in your answer you say that there is no relaxation in respect to qualification recruitment rules of village panchayat secretary of Gram Sevak. Or to get answer, you say that there is no relaxation. Sargya, now in your annexure A, तुवें जे म्हाका essentials दिले, ते ग्राम सेवकाक essentials आहा तूं वच नंबर 2 आहा, थिंग बरयलो आहा तुमी की successful completion of training as Gram Sevak, Gram Sevikas in any of the recognized centers under the central government, state government. Qualification number 2 may be relaxed by the government. बरयता तूं हिंगा आन्सरां दिता तूं, there is no relaxation in respect to the qualification. हिंग बरयता तूं, it could be relaxed. Now, दोन भाशी आन्सर तुवें दिलाय, तुगे डिपार्टमेंटान दिलाय. आतां हेजे क्लॅरिटी जाय, हेजे कित क्लॅरिटी जाय? You are saying that relaxation cannot be given. One place you are saying relaxation can be given. तुगे सद्या जे टोटल ग्रामसेवक आहाय, How many have completed this specific training which in the answer you have said no relaxation, in the annex you are saying there is relaxation. Total तुगे ग्रामसेवकांक हें जें ट्रेनिंग आहा एसेन्शियल्सान कितले जाणान घेयलो आहा, and can the Gramsevak be promoted to an extension officer? Can तूं म्हणटा एकलो मॅट्रिकुलेट, एकलो म्हणटा डिग्री होल्डर, दोन क्वॉलिफिकेशन आहाय आनी दोगांयनी काम करून तूं म्हणटा हेगे स्कोप इतू एक्सपिरियन्स आहा, 10 वर्स ताका एक्सपिरियन्स आहा, एक कांय ना, एक मॅट्रिकुलेट, आनी both of them can be elevated to an extension officer. So where there is हुंय काय कित काय चुकलां with this understanding Sojamol Mutri, we have to correct it. The whole request. वेंझीबाब प्रश्न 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 विचार. So question is very simple. Question is time aha. Question is that can the Gram Sevak be promoted to an extension officer in par with the secretary, and how many Gram Sevak of yours have this essential training जें दिलो as of today? तुगे कितू जाण Gram Sevak हें ट्रेनिंग केलो? स्पीकर सर, म्हाका दिसता मान्य आमदार आपुणूच कन्फ्यूज जाता. On the very first page to his very question C, both the post of Gram Sevak and Village Panchayat Secretary forms a common feeder cadre post for promotion to the next higher post, that is extension officer, for which a common seniority list is drawn of Village Panchayat Secretaries and Gram Sevak. आणि जेन्ना एक कॉमन सिनियरिटी लिस्ट जाता, that means is eligible, number one. हे change करूंक जाय. I am on my feet. The other thing you are saying, तांकां ट्रेनिंग दिल्लें, training in I think for the last maybe more than 10, 12 years or 15 years, some of them have worked in the panchayat secretary. जो ग्रामसेवक पंचायतीन पोस्ट केल्लो आसा, सेक्रेटरीचें काम केल्लें आसा, ताका आनी आनी कितें ट्रेनिंग दितले? So practical experience is something much more than what training you can give by giving certain, by listening to a resource person, so-called resource person and some other people. So that means you have to change your essentials. Now, आयक आयक, तुका तुजो प्रश्न सारको घालपाक कळना, तुजो प्रश्न हांव आतां म्हाकाच घालता. तुजो प्रश्न कितें, when तुका मातशें एक कडेन हर जाता, दुसरे कडेन होरपिवपाक पडटा, एक एकदां जाता तें, because you are a new member, you are come first term. You basically want to say, you tell me if you don't want to say that, that you don't want a Gram Sevaks to be posted, you have to post only Panchayat Secretary in Panchayat. Is that your thing? I am asking you the question. That is the same demand, but you have to change your criterias. तें करतो जाल्यार तुज्यान बेस्ट करूंक जायना. हें इतू वर्स चलता, हें इतू वर्स चलता तें सारकें न्हू. जें तुवें आन्सर त्रियां दिलां that they are common feeder cadre post. How can they be this when दोग जाण सेपरेट क्वॉलिफिकेशन आहा, एकलो डिग्री होल्डर आहा, हें how can they be common? हें कोणें तें तेंपा केलोलें. जेन्ना तूं न्यू एसेन्शियल्स क्रायटेरिया केली तेन्ना हें चेंज जावना. हें गरज आहा तुवें करपाचें. My specific demand is, are you going to change these and make sure that they are no longer common cadre, that they cannot be promoted to an extension officer? And second is, म्हाका आन्सर तुवें दिल ना, तुवें बरयलो आहा that recognise centre under the central government. So that should be the criteria as per the essential. तुका जरी तरी दिसता की पंचायती एक्सपिरियन्स घेवन हे एसेन्शियल्स फुलफील जाता, then change this in the essentials. You have to make changes in your department if you want to make sure you want to comply. But hey changes cannot be in par. दोगांयकूय करूं जायना. हे एग्री जाव आनी म्हाका चेंजीस कर आनी दिवपा एश्योरन्स the. And then I am giving my last request. Speaker sir, as far as this issue is concerned, I can only assure the honorable member, I will have it very carefully examined and see what is in the best interest of the department, in the best smooth functioning of panchayat, जे बऱ्या कितें पडटा तें डिसिजन हांव घेतलो, तुकाय कॉन्फिडन्सान हांव घेतलो आनी तुका सांगूनच हांव करतलो, इतलें हांव तुका सांगपाक शकता. It is not a question of standing on prestige on this issue, Speaker sir. What is in the best interest of the department has to be done. Sometimes there are administrative exigencies म्हणटा तांकां, पोस्ट करपाक पडटा, सेक्रेटरी ना, थोडे सेक्रेटरी आमी बीडीओन, तो म्हणटालो तुजे कडेन इनफ सेक्रेटरी आहा, बीडीओन पोस्ट केला, थोडे बीडीओन आमी कित्याक पोस्ट करता, खूब मस्ती तेंची चलता, जे तोच मान्य आमदार आनी बाकीचे कंप्लेन करता, तांकां थोडे कुलींग पिरियड म्हूण तांकां बसयचें पडटा. आनी तांकां तरी सगळ्या पंचायती हांवें एकदांच पोस्ट केले, म्हाजे कडेन सेक्रेटरी आसपाना. So I am going to also start recruiting new few new secretaries to Goa state selection commission, and then this shortfall what is there will be met. नाजाल्यार सगळे पोस्ट केल्या कोण एकटोय आसपाना, बीडीओ ऑफिसानूय बसपा. श्री दिगंबर कामत. Last my last supplementary ना मुगे तीन आहे मुगे मेन क्वेश्चन. तीन क्वेश्चन आले, तीन क्वेश्चन ना, तीन जाले नाही. दिगंबर कामत, तुम्ही प्रश्न विचारात. ना ना स्पीकर सर, दिगंबर कामत तुमचे प्रश्न विचारात. टोटल ग्रामसेवक, टोटल ग्रामसेवक जो आहे 22 ग्रामसेवक you have shown that are been put at the BDO blocks. आणि टोटल सेक्रेटरीज जे आहे ते 29 panchayat secretary. So now specific Venzy Vegas बसून घ्या. तुझे प्रश्न you are in violation with section 113. Venzy Vegas, I charge you are in violation with section 113 of the Panchayat Raj Act, which says Shri Alex Lawrence to provide every panchayat shall have a whole time secretary. Panchayat You are in secretary. violation. The minister himself is in violation with बसून घ्या. section 113. प्रश्न उत्तर. स्पीकर सर, एक प्रश्न कितलो वेळ चलोवचो ताका एक लिमिट आसा. बसून बसून घेत. Shri Speaker Shri sir. Alex Lawrence, Shri Alex Lawrence. No violation at all. Sir, I may be permitted to ask question number 2A. There is no violation at all. Yes. What you are saying is not correct. 2A. You read the answer properly. Yes. You have not even read the answer properly. Yes. Speaker sir, 108 पडे हा. I just want to take back some years back. 108 म्हणल्यार कितें आहलें पयलीं तेन्ना एम्बुलन्स देखून आहली. लोक घराकोसान कितको वताले पेशंट. आमगे शेजऱ्याक आमगे घरांत एक गाडी आहली आनी आमी लोकांगे सगल्यांगे पेशंट राती देखून उठोन वताले. कित्याक गाडी आहलो मग देवान आमकां दिलो मग गाडी. आज 108 एसो जाल्या की 108 चड टायम लागोंक लागला. आतां I want to know from the minister, 108 तुका how long does it generally take for a patient to reach घराक वचून पिकअप करून हॉस्पिटलान पावपाक एक कितू वगत लागतलो? You give me one approximations. I don't want everywhere. I can understand somewhere it is far, somewhere it is close by. Point of where the point where it is stationed, sometimes it is far, sometimes there are more accidents where ambulances are rushed somewhere else. But I want to know generally, specifically from the minister, to busy ha, from the minister, he whether how much time he should be able to tell me that a patient should be taken to hospital from the place where he is identified, from his house, could be from the market, could be anywhere, to the first hospital or the first point. Oh, what is the first point and how it is calculated? JMC or Paje, hospice or Paje, whether any mechanism is there, how to do it? I want an answer. Speaker sir, honorable member has asked several questions and several, I think we have given you a detailed answer. If there is anything specific, actually this was a service that was started for the benefit of the people. And Speaker sir, just like honorable member mentioned केल्लें आसा की 108 चे पयलीं परिस्थिती लोकांची बिकट आशिल्ली and आयज he'll appreciate. पूण तरी बी आयज कितें आहा, एम्ब्युलन्सीज ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी 4-5 वर्सां नंतर आमकां चेंज करपाक जाय. हांवें मुख्यमंत्री कडेन आमी हांवें सांगल्या प्रमाणे डिमांड्साच्या वेळार आमी बसून हे रिफर्बिश करून एक्झॅक्टली वेगळे तरेन आमी हें कशें आमी फुडें व्हरपाक जाय हेजेर आमचें काम चल्लां. पूण तो जें सांगता तेजें स्पेसिफिकली ताका सगळें खबर आहा. तो ताका 108 कशी चलता, कितें चलता, केन्ना केन्ना तेंचेर प्रेशर इतलो आसता की केन्ना केन्ना मातसो वेळ लागू येत. पूण ताका जर कितें स्पेसिफीक ताका तेजे ताका जर स्पेसिफीक कितें दिसता की सजेशन काय क्वेश्चन तेणें विचारूंक जाय, तेणें विचारचें स्पीकर सर. स्पीकर सर, तो म्हणटा कांय कंप्लेन नाय म्हणटा 108चेर. कंप्लेन स्पीकर सर, कंप्लेन म्हणजे कितें स्पीकर सर, कंप्लेन हांवें जर आतां उत्तर एसेंब्लीचेर जर दिल्यार कंप्लेन बरयल्या हांगा 23 कंप्लेन. हांव म्हणना तशें 23 कंप्लेन म्हणून तुवें तूं तूं म्हणटलो तें डिबेटेबल आहा, पूण 23 कंप्लेन आयल्या म्हणून. स्पीकर सर, हे कंप्लेन कशें आसता, केन्ना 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 लोक कोण रेजिस्टर करिना, केन्ना केन्ना लोक रेजिस्टर करतात कंप्लेन्स, पूण केन्ना केन्ना वेळ लागता. डबल एमर्जन्सीज एका परिसरान जाल्या उपरांत मागीर एम्ब्युलन्स सगळी कडेन धांवपळ एम्ब्युलन्साचीच आसता, लोड हेंचेर भरपूर आहा. आमचे कडेन आयजच्या दिसा स्पीकर सर गेल्यार 50 एडवान्स लायफ सेविंग, गोंया एकूच राज्य स्पीकर सर जे एडवान्स लायफ सेविंग सिस्टम्स आमी चलयता, म्हणजे सगळे इक्विप्ड आमचे एम्ब्युलन्सीस आसा, तरी बी तेंचो आतां तेंचें वय जाल्लें आसा, हे फ्लीट बदलपाची गरज आहा आनी आमकां आनी एक 20 एम्ब्युलन्सीस वाडोवपाची गरज आहा. पयर मुख्यमंत्री आहा, श्रीपाद नायक जी आहा, सगळ्यांनी आमकां एडिशनल एम्ब्युलन्सीस दिल्ले आसा, ते आमी हें करता. तेज्या भायर आमी बॅकअप एम्ब्युलन्सीस 4 दवरल्या, 5 कार्डियक एम्ब्युलन्स आमचे आसा, 4 न्यूनटल एम्ब्युलन्स आसा, 2 नवे हाडल्या, 5 हर्सवॅन आसा, ते हर्सवॅन वाडोवपाची गरज आहा आनी एक बायक एम्ब्युलन्सीस फर्स्ट रिस्पॉन्डर 35 आसा स्पीकर सर. आतां तो जे म्हणटा तरी बी आमचेर पेज इतलो आसा. आयज बाब रोहन गांवटेचे कॉन्स्टिट्युन्सी ते जंक्शन, ते कोकेरो जंक्शन म्हणटा तो हॉटस्पॉट आहा, आनी थंय आमकां 24/7 दवरचें पडटा. केन्ना केन्ना आमी खंयच्यान पयर म्हाका कार्लूस MLAन फोन केल्लो. प्रश्नकाल हांगा सोंपता. Yes speaker sir. Health minister. Speaker sir, I wanted to brief on the House and also Honorable Speaker, and that there is a malicious campaign that is being carried by a national newspaper. I have taken proper legal advice, and with your submission, is this malicious campaign is anti-state of Goa. It's against the environment. We have an environment minister, and this said I am town planning minister. This campaign, when the House is in session, when we have specific guidelines that have been laid, there are environment concerns, and which we are ensuring that every such concern is addressed by the House, and every such concern is addressed by my department. As a member of the House and as a member of Town and Country Planning and as a forest minister, I would like to make a mention. This is nothing but contempt of House, because proceedings of the House are going on. Carrying and mis and falsehood that is being spread by a national newspaper, I would like to make a mention to you. On Monday in the morning, a detailed breach of privilege against editor-of-chief of a national newspaper will be filed by me through you, and I would like you to take it up. As a minister of the government, I am taking it up. I have already informed, and I spoke in the morning to Minister for Broadcasting, Information Broadcasting also about this particular thing, and we are taking it up. I would like to take it up as an individual, as a Minister for Town Planning, and this has to be addressed, and such people who are not from the state of Goa, carrying out a malicious campaign against the state of Goa on falsehood, and there are certain people who get false pleasures and happiness. I, for one, would have kept quiet. But when the House is in session, this is nothing but contempt of House. With your speaker, sir, with your blessings, I would like to place this on Monday in detailed document to move for breach of privilege against the editor-of-chief of this national newspaper, which is a prominent national newspaper, and then I will put each and every fact on the floor of the House. Okay. Shundika, Sri Elton D'Costa. Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of deceased government servant family members is increasing due to the concern that jobs may not be provided to the next of kin. What step does the government intend to take in this regard as the number of cases continue to rise? Speaker, sir, last session, my Honorable Chief Minister, ek Faldesai, one time farm, village panchayat Fadarba, my and pai, dogainli accident and milli. And I told you that you said it will be done. That's almost a year now. Like that, many other are there. So I want assurance from the Honorable Chief Minister. Steps ki ata 100 unch pavlo hai. Some of them almost 45 cross ale, age cross ale. So what steps? Thankful diupa speaker the my and pai family lo my and pai on road mele accident. Yes, Elton Costa. Speaker sir, एक long list असा. ताका तसो फक्त first those who apply तांकां पयलीं मेळटा. ताजे रुल्स वेगळे फ्रेम केल्ले ना. म्हणजे तूं जशें म्हटलें की कंप्लीट जर माय आनी पाय दोगांय वांगडाच गेला ऑर्फन जाला जाल्यार ताका पयलीं दिवपाक जाय अशें रूल ना. तांच्यांनी एज पर एप्लिकेशन्स तांचे जे येता पळय न्ही त्या क्रायटेरिया नुसार तांकां दिता. आतां लिस्ट तेजें एप्रॉक्सिमेटली 300 सुमार आसा आनी ताजो कोटा खूब कमी आहा. तरी हांव चॅक करता आनी तसो जर रुल्स तूं म्हणटा पळय न्ही म्हणजे जर ऑर्फन जालें जाल्यार ताजी प्रायोरिटी ठरोवपाक जाय. As a special case just reconsider this. Age relaxation जो आहा पळय it is always they are we are giving the age relaxation for them. Age relaxation तांकां दितात आमी. ओके, हांव रुल्सूय ठरोवपाक लायता. Thank you. Sankalp Amonkar. Speaker sir, attention of the House is drawn on the plight of the students who had availed interest-free education loan from Goa Education Development Corporation and are default in repayment of the same. The time of the repayment of the loan has been lapsed and now GEDC has sent them notice to clear the outstanding loan amount along with 10% penal interest on immediately basis, else the recovery proceeding to follow through the collector. These students seek time period to clear the loan till 31st December 2024 and also appeal to waive off the penal interest if possible. Step government intend to take in this regard. Shri Speaker sir, I look into it. Cruz Silva. Speaker sir, fear and anxiety exist in the residents of Baradi ward of Velni village as frequent landslides are occurring, posing threat to houses, property and human life. and need immediate steps to be taken under disaster management by Water Resource Department as directed by Collector South Goa. Speaker sir, inspection जालो, कलेक्टरा ऑफिसरान इन्स्पेक्शन केलां, फायल केला, WRD नी इन्स्पेक्शन केलां, एस्टिमेट केलां आनी चीफ इंजिनियरा बरी फायलां ही मातशें प्रोसीड करची आनी हें काम बेगीन जावचें कित्याक फाटल्या पावसाकूय जालें ना तें, ह्या पावसा आनी चड डॅमेज जाल्या. श्री जी चारुलकर. दिवना मरे तुजें वेळ आसा न्ही? एक मिनिट. तूं दिला मरे तें. म्हाका हांगा दिवंक ना थंयच्यान. घेवना. नेक्स्ट ना. श्री विरेश बोरकर. आं, आसा आसा तुका दिला? हय हय. ना मरे. दिवंक ना थंयच्यान म्हाका तेंच्यांनी. ना म्हणजे ना. The attention of the House is drawn to a grave concern that poses a threat to human life and properties. Trees that have partially collapsed but not entirely fallen to the ground and are not being cut by the fire department, citing that it is not under their scope. This is a disaster waiting to happen. The fire department only cuts trees that have completely fallen, leaving partially fallen trees to cause potential damage. Who will take responsibilities for cutting these dangerous trees? The government must intervene and assign responsibility to the appropriate department to avoid loss of life and properties. Yes, Shri Viresh Borkar. Attention of the House is drawn that that the residents of Moita Agasem have been demanding for a cattle pass on the NH66 at Moita. However, till date, the department has done nothing about this demand. This location has already witnessed many accidents and deaths of farmers while trying to cross the NH66. The steps government is taking in this regard. Speaker sir, very important. सीएमान note करून घेवचो हो अंडरपास आसा तो. गोरवांचे आनी मनशांचे एक्सिडेंट खूब जाल्ले आसात. Very important. Noted. There is fear and anxiety in the minds of every person who is traveling, as there is a high risk of accident near Orlim Impala Junction, where there are pavement blocks which have been exposed literally and several people have fallen down, as well as there is a pipe which is projecting out between the road, and department does not even rectify after knowing the fact, and this allows accidents to continue. Immediate new pavements to be installed at that junction and the exposed pipe to be cut off in order to avoid future accidents. Because sir, I would expect the government to take some action on this. Sure. Yuri Alemao. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the students as well as parents and teachers due to heavy traffic movement in the city of Margao during peak hours. There are many schools within the radius of 3 kilometers from the main city. The National Highway 66 is also passing from the heart of the city. Due to continuous movement of traffic, it becomes difficult for the students, especially pre-primary and primary students, to cross the roads on their way to school or after school hours. Government has acquired a land in Daoli to develop an educational complex on lines with the Kujira complex. The government needs to take immediate steps to allot the land to the educational institutions and shift the schools from the city. Important issue as because under process आसा जाता रिके बेगीन करतले. Shri Antonio Vaz. Speaker sir, I would like to bring to your urgent attention that most of the cross drainage in Cortalim constituency are blocked with debris, mud and other material, as they are not cleared for a long time. The field are flooded and even the road get flooded and damaged. Request the government please issue a direction immediately to clean the blockade cross drain for the free flow of water. Speaker sir, हांव मागता PW इंजिनियरा लागीं डायरेक्शन दिवचें की त्यो क्लीन करपाक. डायरेक्शन दिता. Yes, calling attention Shri Shrimati speaker sir, एकूच मिनीट, एकूच मेन्शन करपाचें आशिल्लें त्या वयली. आमी PM Surya Ghar योजना ही जे लॉन्चिंग फाल्यां तुमच्या परमिशनान PAC हॉलांत सकाळी 10:30 वरांचेर करता. इनिशियली जे PM सूर्यघरचे बेनिफिशरीज आसा तांचो चॅक दिवप. PM Surya Ghar योजना कितले एप्लिकेशन दिताय तुमी? ओपन सगळ्यांक आसा. 9,000 आहली, 9,000 तितूंतल्यान 370 you had given. PM Suryaghar Yojana. PM Suryaghar Yojana सांगत तुका हांव. फाल्यां जेंच्यांनी एप्लाय केल्या आनी जेंकां सबसिडी मेळटा पळय न्ही तेंकां पयले चेक 9,000 लोकांक केल्लें, 379 जाणां दितो तूं, हांव चॅक कर. 9,000 लोकांक अप्लाय केल्लें, तें मातशें वाडय. Yes. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of farmers from Oshel and surrounding villages that the bund or the retaining wall of the river in Oshel village is in a bad condition and may collapse anytime. In the year 2023, some part of the retaining wall collapsed and more than 50 farmers from Oshel and surrounding villages were affected. The steps government intends to take and the time frame within which the said work will be completed. Speaker sir, the reply to this calling attention raised by Madam Delilah Lobo. Rochelle village, Speaker sir, is an agricultural background village with over 200 hectares of land under cultivation. The said location where the Honorable MLA is referring is the land protected by sluice gate and bund system. The high tide waters of river Shapura are regulated by the sluice gate located in Rochelle, and there are networks of internal bunds which further protect the fields from high water and salinity intrusion. The said bund is about 700 meters in length. The sluice gate and bund to the extent of 300 meters were repaired and strengthened by the department in the year 2015-16 by spending about rupees 45 lakhs for the sluice gate and rupees 35 lakhs for the bund, which were in bad shape. Now the Honorable MLA has brought it to the notice of department on 5/6/24 in the request letter to the department addressed through Honorable Chief Minister to initiate the said work named protection of a Mansicho Bund. The department has carried out the survey and identified the weak portion of the bund, which were not attended earlier and need repairs. The department has prepared the proposal costing rupees 97.43 lakhs, which will strengthen the bund for further length of 350 meters and protect the paddy field. The said proposal will be processed for administrative approval in this financial year. Speaker sir, हो आमचो मानशेचो बांद म्हणून ओशेल गांवान आहा आनी गेल्या त्या वर्सा तो मोडोन आमची शेतां आनी तिवी कॉन्स्टिट्युएन्सींतली शेतां सगळीं बुडोन पिड्यार जाल्लीं. Then I requested the honourable CM आनी थ्रू एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ते शेतकारांक थोडे थोडे कंपन्सेशन दिल्लें. That bund is in a very very bad state. 350 meters is remaining to be constructed. I want assurance and the date from, by which you will start the work. Shetkarancho, they don't want compensation anymore. They want that work to be done. Thank you. Speaker sir, normally WI department जी कामां करतात that normally starts in the month of November, December after monsoon. कारण हे उदकांतलें काम आसता, तुगेले व्हाळ किंवा लो लाईंग एरिया जे आसा पळय न्ही थंय हें काम तुमी मागतात आनी विशेश करून हें बांद आनीक मानशेचें काम जें आसा पळय न्ही हें उदकांतच करपाचें आसता आनी त्यामुळे somewhere in the month of November, December we'll start with this work. हाजें एडमिनिस्ट्रेटीव सँक्शना खातीर फायल येयल्लें आसा, हांव ती अप्रूव करून घेता, टेंडर करता आनी everything will be kept ready by November so that by November end or December we can start with this work. Of this year? Yes. 2024. Yes, thank you. Second calling attention, Shri Vijay Sardesai. Shri Carlos Ferreira. Because sir, fear and attention in the minds of the people with regard to volunteers and medal winners of National Games 2023 who have not received payments and prize money. The unwarranted delay undermines their efforts and hard work and may discourage participation in the future. The steps the government intends to take in the matter. Speaker sir, a reply as per the table to this in this August House. I am reading the answer regarding the payment to the volunteers. The payment of the honorarium of rupees 500 per day to the general volunteers and rupees 750 per day to the sports-specific volunteers has been disbursed to the volunteers who were engaged and deployed at the various games venues for the conduct of 37th National Games, Goa, held in October-November 2023. 3,380 volunteers were engaged during the games time. These volunteers were categorized as general volunteers and the sports-specific volunteers and were placed in different functional areas. Further, this office had undertaken the scrutiny, and during the verification, certain discrepancies were noticed as such as mismatch of the volunteers' bank account mandate, relatives' bank account submitted, bank details unavailable, no bank account of the volunteers. The processing of the payment of honorarium to the sum of the volunteers was kept on hold for want of further clarity in their bank account mandate. The payment of the honorarium to the most of the volunteer has been disbursed through the electronic clearing service mode of the payment into the bank account of the concerned volunteers. It is to note here that upon disbursement of the payment through ECS, there were certain technical errors encountered such as difference in the IFC code, difficulty in identifying the difference between number 0 and alphabet letter O. In some cases, money did not got credited nor reverted into the office bank account in transit, in bracket in transit. This could be due to merging of some of the banks, for which money did not got credited into the bank account of some of the volunteers, and some was reverted into the office bank account. Therefore, office decided to make a payment by issuing a check to along with the payment to those volunteers who were kept on hold has been done by issuing checks to the respective volunteers. The volunteers who have not received their payment have been issued checks. Currently, most of the volunteers have already collected their checks from the SAG office, and therefore, all volunteers who have not collected the checks are requested to collect the same from the SAG office at the Athletic Stadium, Bambolim. To be precise, a total number of 103 checks of the sports-specific volunteers and 153 checks of the general volunteers are with the SAG, and the same have not been collected by the respective volunteers. Now, the answer to the prize money to the medal winners. As far as prize money is concerned, since there was a delay in receiving doping test reports from the NADA, National Anti-Doping Agency, on adverse analytical findings of the athletes who have won the medals at 37th National Games, prize money has not been disbursed as of now to the medal winners. However, as per the assurance given by me in the assembly, prize money will be disbursed to the medal winners before Ganesh Chaturthi 2024. The medal winners who have won gold, silver, bronze will be awarded a cash of rupees 3 lakhs, 2 lakhs and 1 lakh respectively. Along with the coaches of respective coaches, incentives will be given 30,000, rupees 20,000 and rupees 10,000 for gold, silver and bronze accordingly. Thank you very much. Speaker sir, national गेम्साचे prize money decide जाले 2010, 13 वर्सां नंतर आमी ती ऑर्गनायज केली. स्पीकर सर, थंय गोल्ड मेडलाक 3 लाख, सिल्वराक 2 लाख आनी ब्रॉन्जाक 1 लाख आनी कोचांक 30,000, 20,000 आनी 10,000 हें डिसायड जाल्लें 2010. 13 वर्सां नंतर आमी ऑर्गनायज केलें आनी तेन्ना आयचे टर्म्सान जर तें इन्फ्लेशन बी पळयलें जाल्यार it should be 8 lakh, 5 lakh आनी 2,70,000. Calculate normal thumb rule calculation केलें जाल्यार 2010 ते आतां कितें. स्पीकर सर, म्हाका एथलिट्सांनी सांगिल्लें आहा की गव्हर्मेंटाच्या ऑफिशियलांनी तांकां सांगिल्लें की 10 लाख, 7 लाख आनी 5 लाख जातले म्हणून, जातले म्हणून. आतां जावन गेलें, तुमी तांकां विसरले. स्पीकर सर, फायल नोटिंग्स हांवें मागली तेन्ना तुमी म्हाका फायल नोटिंग्स प्रोवायड करूंक ना LAQ आनी म्हणलां की the proposal is under consideration. Speaker sir, हातून दिसता की फायल नोटींग जेन्ना दिना तेन्ना कितें तरी तूं लिपोवंक सोदता अशें आमी निश्कर्श काडटात. स्पीकर सर, हो बजेट, हें बजेट सेशन आनी फंड आतांच एलोकेट जावपाक जाय. तुजे डिमांड्स अजून येवंक ना, डिमांड्स येतले तेन्ना हांव काडटलो, तुकाय बरें तें. कित्याक आतां जर जायना जाल्यार तुजो प्रपोजलूच स्क्रॅप जातलो. नॉर्मली वन फायनान्शियल इयरान जर न्हिदलो कोण तरी जाल्यार फुडले खेपे तो स्क्रॅप जाता. स्पिकर सर, LAQ रिप्लाया प्रमाणे प्रायज मनी मॅडल विनरांक 37 नॅशनल गेमाचे दिल्या, आं, तांकां सर्टिफिकेटां सारकी मेळूंक ना. आनीक तुमी तांकां ई सर्टिफिकेट दिलें link to DigiLocker accounts. Speaker sir, कोणूय जो खेळटा आनी जो जिखता ताका एक सर्टिफिकेट लावन आपले एक फ्रेमीन घरा लावप हें ताका that is his only pride, आनी ती आमी रिकॉग्नायज करपाची गरज आहा. मागीर आमी ते गोल्ड मॅडल बी मेळटकर आमी कितें म्हणटात, ती तांकां सरकारी नोकऱ्यो मेळटल्यो काय कित्याक आमचें ल्हान स्टेट, ल्हान स्टेटीन जेन्ना ते नॅशनल लेवलाचेर फुडें वतात तेन्ना आमी हें मागतात, पूण ती तसलीं पोजिशनां तुमी कांय दिवंक ना आनी तुमी तांकां तें रिकॉग्नायज करूंक सोदनात अशें दिसता. स्पिकर सर, आनी एक LAQ reply म्हणटा की volunteers have received their honorarium. तुवें आतां म्हणलां की तांकां दिलां, most of the volunteers has been disburse through, हें आन्सर सांगता तुजें, आत्तां वाचलां हांवें. The payment of honorarium to most of the volunteers. Most of the volunteers म्हळ्यार कितें, सगळ्यांक दिवंक ना. स्पिकर सर, हांव मंत्र्याचे लक्षांत हाडूंक सोदतां, वॉलंटियरांक जेन्ना तुमी घेतात तेन्ना तुमी एक फॉर्म भरतात, ते फॉर्मान सगळ्यो डिटेल आसता. ताजे कडेन बँक अकावंट ना, हें ना, तें ना, तें आतां सांगूंक जायना, सगळे details are in the form. तुमी ताका वॉलंटियर म्हूण घेतलो तेन्ना ताजें सगळें घेतलां आनी घेतलां विथ अ एक्सप्रेस एश्युरन्स की काम करतकर आमी पयशे दितले. काम करून तुमी पयशे दिना म्हणटकर तुमी तुमी सारके न्ही, तुमकां कोंकणीन फटींग म्हणूं येता. पूण तें इंटेन्शन जर सरकाराचें ना जाल्यार हांव इतलेंच विचारूंक सोदतां, तुवें मिडियाचेर वाचलां आसतलें की कितल्याच वॉलंटियरांनी सांगलां आमकां पयशे दिवंक ना, आमकां सर्टिफिकेटां मेळूंक ना, स्टुडंट एथलीट्स म्हणटा तांकां पार्टिसिपेशन मार्क्स मेळटा ते मेळूंक ना, कॉलेज कोचिंनी गुगल मॅप लोकेशन दिवचें पडटालें to show that they were coaching the athletes. Speaker sir, हें सगळें जर पळोवंक गेलें जाल्यार the situation is troubling. हें गोंयान जेन्ना आमी ऑर्गनायज करता नॅशनल गेम्स आनी हें जर सिच्युएशन गोंयां आसा जाल्यार आमी भायर वचून आनी आनी खंय जालें जाल्यार कितें जातलें पोजिशन आनी कितें आमचें एथलिट्साचें जातलें. स्पिकर सर, ताणें जेन्ना ऑर्गनायज केल्यो नॅशनल गेम तेन्ना हांवें ताका एक उतरान खंय नॉन कोऑपरेशन करूंक ना. तुवें सांगलां तें आमी आयल्या, the opposition benches also have supported you. Now your organisation is over, it was done in 23, you have to complete your accounts, सगळें कंप्लीट करून जावंक जाय. चवथ मेरेन कित्याक रावप तांणी म्हाका समजना. स्पिकर सर, जे कोण प्रायज मनी घेवंक जाय एथलिट्स तांणी चवथी मेरेन रावप, पूण कितें कित्या खातीर? 2023 जिखले मरे ते, तेन्ना पयशे दिवंक जाय. चवथ मेरेन रावप कित्याक तांणी? स्पिकर सर, चवथ कित्याक? एसेंब्ली सोंपा म्हणसर कित्या खातीर चवथ मेरेन रावप? हांव रेस कित्याक करता हांगा आतां हांगा तांचे? हांव म्हजी चली जिखूंक ना न्हय, ओ म्हजो कोण सोयरो जिखूंक ना, हांव इतल्या खातीर काडटा की तुमी इमिजिएट रिप्लाय दिवंक जाय आनी आज पयशे दिया तांचे. चवथ मेरेन कित्याक रावपाचें? गणपती येतलो आनी मागीर पयशे दितले? आरे ते जिखले प्रायज. स्पिकर सर, हें अशें कांय ही करूं अशें दिसता की हो इव्हेंट जालो आनी सभाघर विसरलें, अशें जावंक शकना स्पिकर सर. आनी आमचे मुखेलमंत्र्याक संवय आहा पोस्ट फॅक्टो एप्रुवलां दिवपाची, पयशे ना जाल्यार पोस्ट डेटेड चॅक दी, पूण दी तांच्या हातान. पयशे ना तर जाल्यार पयशे आसा, सरप्लस बजेट म्हणलां, सरप्लस बजेट म्हणलां जाल्यार म्हाका समजना कितें कित्या खातीर कितें प्रॉब्लेम आहा तो. तुजे कडेन लिस्ट आहा कोणाक तुवें पयशे दिवपाक जाय ते, तूं म्हणटा की आपल्यान दिवपाक जाय, तूं मान्य करता की आपल्यान दिवंक जाय, तूंय मान्य करता की 2023 इव्हेंट जावन गेलो जाल्यार ताका चवथ मेरेन कित्याक रावप ताणें? म्हाका समजना हें स्पिकर सर. तुमकां समजलें स्पिकर सर हें? I am addressing this to you as a member, it is my duty to address to you. तुमकां चवथ हातूंत खंयच्यान आयली, गणपती बाप्पा कसो आयलो हातूंत मदीं तें म्हाका समजना. मातशें हें मिनिस्टरान एक्सप्लेन केल्यार बरें जातलें. Shri Carlos Ferreira. Honorable Speaker, we have jointly raised this question कित्याक concern आसा की पयशे पासून वॉलंटियराचे मेळना. Before the session, I had also met the Honorable Minister and brought this to his attention. And he told me on the belief that लोकांक मेळ्ळे म्हूण पयशे आनी आमकां आन्सर पासून दिले, which I had asked in an unstarred question on 17th of July, unstarred question 36. I only want to draw to the attention of the House that my question was very specific. where the various sports association in Goa submitted bills for reimbursement, payment of players, etc. for national games, furnished the details. And sogle धाडले, bill धाडले म्हूण. I'll just point out one ek association, that is a Goa Hockey Association. Goans Hockey it is called. They showed that 5th April bill submit केला 8,53,950. आनीक एक question विचारलें, if the amount is disbursed, whether any amount is disbursed or funds disbursed released to any of the associations toward National Games 2023, if so, the details be furnished. I only want to draw to attention of the House and on the Honorable Minister, see how a dodgy answer is given. Muge prashna simple, whether any amount of funds disbursed, released to any of the associations. Answer is 80% amount towards conduct of residential coaching camps and procurement of equipments for 37 national games are enclosed. So there are two parts, your understanding. I didn't ask you about this. I asked you whether any amount is disbursed. You can say no, you can say yes, or you can say part of it. That were not given. Second, next D question is, if amount is not disbursed, released, the reasons for non-disbursement. At the answer kit dile, 80% was approved for square volleyball, there is infection case of fighting solota. 80% was approved for rifle shooting, also however till date association not collected check. 3, for remaining associations, 80% towards, again, conduct of residential coaching camps and procurement is released and balance 20%. What has happened to those volunteers? What has happened to those players who have gone through the association? And in that answer, they have submitted the bills. Those are pre-receipt. So the pre-receipt, those children have signed, but they have not got the money till today. So if that is the concern, other nobody will come forward to volunteer. And this, I think the government should overlook into this, so that at least it should not be a gap, so that the payment is made promptly and in time. Shri Venzy Viegas. This, I stand by with regards to the calling attention placed by our colleague Shri Vijay Sardesai and Shri Advocate Kalus. Speaker sir, AGM majority uloilo hai, but today on the floor of the House, I would want the Honorable Minister to give us an assurance of a specific budget. He knows now how many children have got gold medal, silver medal, and how many children want to participate for the national games. I'm talking about 2025 national games. 2024 जावपा ना दिसता तुमकां आनी कांय पयशे रेडी करपाक, बट 2025 तूं उलय सीएमा कडेन आनी आयज दिसा आमकां सांग how much budget you are able to allocate per child by keeping at least 50,000 to 1 lakh rupee budget धरून, how much budget you are able to allocate for 2025 that all of them participate in the national games and you give them an opportunity. Speaker sir, पयलें उत्तर दिता आदरणीय आमचे कालूस बाबान विशय केला. एक मिनट, एक मिनट. स्पीकर सर, हें कॉलिंग अटेन्शन हें बाब विजय सरदेसायान आनी आमचे बाब कालूस बाबाक मांडला, तेजेर उलोवपाक हांव उबो रावलां. Speaker sir, I was just going to certain replies, that is why I took a little time. And the replies J LAQ 151 dated 17 July of your department. Speaker sir, if you look at the list with regards to this national games, pending payments of vendors engaged in 37 national games, 103 crores. 103 crores. Speaker sir, pending payment je grants to sports associations from April 20 to March 2024 is 1 crore 91 lakhs. Speaker sir, je cash prize to various sports persons who won the medals, national, international, whatever, if you look at this is 3 crores 87 lakhs. And the reason you have said is due to paucity of funds. So how, if you look at this, it's because of pending financial assistance to persons in indigent conditions. Enge pending hai 99,000. So total 109 crores is your requirement. 109 crores, Speaker sir, is what is required to do justice to the sports ministry and amgele ye innocent. What, if, when will this airport chauthi hone? When will you clear all this? Last time also we said the same issue. Arey, when sports persons are allowed to participate, you all announced that national games. I remember as a young child, their young boys sitting down there in the visitors gallery. तेदो तो show must go on आहलो, पण तो सांगता national games, national games, national games. You all have done absolutely nothing. If you all knew that here national games, because and it's because जाल कितें, in the national games Goa was represented by a lot of outsiders also. That is another issue. But in that particular time when you all knew that itle पयशे मोडपा आहाय, why no training, why this is not place, why no facilities? आनी एक वरस दवरपूच स्पीकर सर. सो हुंय ना हुंय म्हाका दिसता, चीफ मिनिस्टर बाब, you have to give us a clear assurance. 109 crores that is pending as per the reply, that is I had just gone to scan. This is एक एक मिनट, सभाघराचें कामकाज 10 मिनटां वाडयता. So I think as finance minister, when you have a revenue surplus, how are you going to give them? Because most of them look towards you. तुवें मातशें सांगपा जाय, हें दी तांकां मातशें. स्पीकर सर, जशें हांवें काल ह्या सभागृहाक एश्युरन्स दिल्लें आशिल्लें की जे प्रायज मनी जे आसात, जे प्रायज मनी गणेश चतुर्थीच्या पुर्वी आमी तांकां रिलीज करतले. सेकेंड इशू जो रेज केल्लो आसा तो म्हणल्यारूच जे वॉलंटियर्सांचो जो बँक डिटेल्स जो आशिल्लो, बरेचशे वॉलंटियर्सांनी आपल्या मित्राचो बँक डिटेल दिल्लो आशिल्लो किंवा आपल्या फॅमिलीचो बँक डिटेल आशिल्लो आनी ते मीस मॅच जायनाशिल्ले आनी म्हणूनच ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी उशीर जाल्लो आसा. आनी तिसरी अत्यंत म्हत्वाची विशय जो मॅडल विनराक जे पयशे रिलीज जे करपाक जाय. एक गोश्ट आसा जाय, इंडियन ऑलिम्पीक एसोसिएशन हो ह्या नॅशनल गेम्साचो कस्टोडियन आसता आनी जे जे मॅडल विनर्स जे आसात तांच्यो काही टेस्ट आसतात. फॉर एग्जाम्पल नाडा आसता आनी तातूंत भितर 10,146 म्हणजे almost 11,000 athletes has been participated in the 37 the national games. आनी युनीक I D जर आसले जाल्यार 10,146. हे सगळो रिपोर्ट्स किंवा तांचे टेस्ट करता म्हळ्यार बरोचसो उशीर लागिल्लो आशिल्लो आनी आमकां जेदे वेळाचेर आमकां रिपोर्ट आयलो तेदे वेळाचेर we have started the process of releasing the payment. आमकां जो आमकां दिवपाक जाय तो आमी फायल ऑलरेडी प्रोसेस केल्ली आसात आनी म्हणून म्हणलां हांवें before Ganesh Chaturthi we are going to release the prize money. दुसरो विशय विजय बाबान मांडिल्लो आसा तो म्हळ्यारूच सर्टिफिकेट्स. It's very important आनी म्हाकाय ताजे विशयी खूब आत्मिकाय आसा. इनफे म्हाका दिसता कॅश मनी पेक्षा सर्टिफिकेट जी आसा पळय न्ही ती खूब इम्पॉर्टंट आहा. ही सर्टिफिकेट म्हाका दिसता जेन्ना तो एथलीट जाणटो जेदे वेळाचेर सुद्दां जातलो तेदे वेळार ती सर्टिफिकेट पळोवन ताका आनी एक 2 वर्सां लायफ चड मेळपाक शकता, कारण it is a achievement. आनी हें एचिवमेंट ही सर्टिफिकेट जेन्ना खंयचे तरी वॉलाचेर आमी जेदे वेळाचेर लायतले तेदे वेळाचेर he will feel very proud. हे जे डिजी आज सर्टिफिकेट आमी ज्यो डिजिटल सर्टिफिकेट ज्यो आमी आज अपलोड जर केल्ल्यो आसात, it is only for ते एथलीट्स जो आसा तो एथलीट्साक एखादे वेळ ह्यो सगळ्यो सर्टिफिकेट्स ज्यो आसात आमकां इंडियन ऑलिम्पीक एसोसिएशन आयिल्ले आसात तेंची एखादे वेळ स्पेलिंग जर चुकली जाल्यार तेंच्यांनी थोडेशें आपले त्या सर्टिफिकेट बसोवन ताणें आमकां थोडेशें करेक्शन जर आसलें सांगचें, हें आमी प्रत्येक एथलीट्स जे आसा तांकां आमी कळयलेलें आसा. Is it not mean that आमी डिजिटल सर्टिफिकेट अपलोड केल्ले आसात तें कारण ताजें न्ही स्पीकर सर. तिसरी गोश्ट वता आसतना हांव आमचे कार्लोस बाबाच्या उत्तराक दिता आसतना, कार्लोस बाब आमी हांगसर जे आसात सरकार चलयता आसतना अकाउंटेबिलिटी is very important. प्रत्येकाचें प्रेशर प्रेशर म्हणून आसतना सगळे काही गोश्टी आमकां तांकां पयशे दिवपाक जाय, पयशे दिवपाक जाय, पयशे दिवपाक जाय. Many of the associations had approach to you all people also. आनी तेदे वेळाचेर आमकां खबर आसपाक जाय की 37th national games यशस्वी जावपाक जाय आनी म्हणूनच आमी तांकां 80% रिलीज केले. नॉर्मली एसएजीन आज पर्यंत 80% फर्स्ट इन्स्टॉलमेंटाक केन्नाच रिलीज केलें ना. The first time with the intervention of the Honorable Chief Minister, we have released the 80% money to the respective association when they have given the expenditure statement. आणि उरलेले 20% जे आसात पळय न्ही ते 20% after submission of the utilization certificate. ज्या एसोसिएशनाक आज पर्यंत युटिलायझेशन सर्टिफिकेट दिलें ना तांकां आमी अजून 20% बॅलन्स जो आसा तो आमी रिलीज करना आनी आमी करपाय ना. Let me talk very frank on this floor, कारण एसोसिएशनाक आमी जर लाड जर करपाक जर गेले न्ही, कारण मागीर first time in the history of the inception of the SAG आज पर्यंत हांव आयिल्ल्याकूच युटिलायझेशन सर्टिफिकेट आज एसोसिएशन दिवपाक लागिल्ले आसात. तेजे पयलू कोणीनूच युटिलायझेशन सर्टिफिकेट ह्या एसोसिएशनान मागून नाशिल्लें, कारण आमकां ट्रान्सपरंट हो एकावंट दवरपाक जाय. जेदे वेळाचेर सरकार ह्यो कांय गोश्टी फाल्यां सकाळी म्हणटा, आज विजय सरदेसाय म्हणटा फक्त फटींग, म्हाका दिसता तोच फटींग आसपाक शकता. कारण कित्याक सांग, प्रत्येक गोश्ट फटींगपणाची, हितून फटींगपणा खंय आयलें, हातून कितें येवपाक शकलें. काही गोश्टी उलयता आसतना विजय सरदेसाय सारकें उलोवपाक जाय, कारण ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी भुरग्यांचे जे कितें मायनर अमावंट हो आमी तातूंतल्यान 1 रुपया, आनी it is a going on the account of the हें, आमी तांचे कडेन रिसीट करून घेयना. रिसीट जर केल्ली आशिल्ली जाल्यार एखाद आनी चेक वता, रिसीट जर केल्ली आसल्यार खाडाखोड एखादें करपाक शकता, अशें ताजो अंदाज घेवपाक शकता. पूण हें जें कितें फटींगपणाचो बीन आरोप जे करता पळय न्ही, ते विजय सरदेसायान थोडोसो बंद करचो असो म्हजो ताका निर्वाळीचो सल्लो जावन आसा. Coming to the point to the Yuri Alemao, राव एक minute, let me complete Baba. Coming to the सल्ले घेवपाक नासता speaker sir. Point of order. Calling attention is about something which is a fear and anxiety in the minds of a certain section of Goans. It is not about taking advice and giving advice. Arey, I have given a very clear written answer. काम करून घेवप आनी तांचे पयशे दिवप ना. I have given a very clear answer. मुख्यमंत्र्यान म्हाका सांगचें कोंकणी उतर खंयचें. Speaker sir, I have given a very clear answer. Written clear बरोबर न्ही. हांवें क्लियर आन्सर सगळ्यांक सभागृहा मुखार दवरलेलें आसा. दिला आन्सर दिला मरे. I am giving. No no, I thought that हांव तुका उत्तर दिता. तुजें उत्तर जें आसा it is not pertaining to this calling attention, कारण हांगा कॉलिंग एटेन्शन जें कितें आशिल्लें पळय न्ही तें ओन्ली फॉर the volunteers. आयक आयक म्हजें आयक, volunteers and the prize money आशिल्लें त्या मॅटराक. बाकीचे सगळे तुजे कितें विशय जे आसा तुवें ते तूं डिमांडा वेळार मार किंवा बाकी सगळें. Transparent, very transparent. Speaker sir, you are transparent. Yes. You are transparent, but the government is opaque. Anyway, जे gold, जे medal, जे medal winner, अरे इंचात बरे, medal winner तुवें job promise केल्ले, तेजेर कितें of the same medal winner. Yes. That is a separate question. It's separate. It is part of this. Arey, they are looking. You give us an assurance. Will you look at this? चौथी होणे. केन्ना काम? It is part of this. Sir Yuri Alemao बसून घे, आन्सर करून दी, आन्सर करून दी मरे सर, मंत्र्याक आन्सर करून दी. स्पीकर सर, म्हजो आज डिमांड जावपाचो आनी 2 दिसांनी. स्पीकर सर, तुवें आहलो स्पोर्ट्स मिनिस्टर, तुवें आहलो मंत्री म्हणटा की association never did what he did. You are also sports minister. Speaker sir, तूं आउट ऑफ वे वता, आउट ऑफ वे वता. So you tell me about J medals पळय, you will look into it. J medal मेळ्ळा ताका jobs. Mr. Yuri Alemao, clear core into list ha pade. It was not cleared last time also. There is because of paucity of funds modila. No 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 no. Last time. No, I will table it. See, हांव सगळे लास्ट टाइम लास्ट इयराचे पयशे सगळे क्लियर जाल्ले. लेट आयलो, लेट आयलो. ह्या वर्स जें आसा फुडें वचया मंत्री. स्पीकर सर, एक पॉयंट ऑफ ऑर्डर. स्पीकर सर, मंत्र्यान म्हणलें आतां की 80% पयशे स्पोर्ट असोसिएशनाक आपल्यान दिले. स्पीकर सर, सरकार चलता कायद्याचेर. CPWD manual म्हणटे म्हणटा की फक्त 75% पयशे दिवं येता, 80% दिवंक जायना. 5% आनी कोणाचे मदले आशिल्ले. हांव कायद्यान सांगता, CPWD मॅन्युअलान कितें आहा PWD मंत्र्यान सांगचें. From under which rule you have given 80% and not 75%? Now I am going on a technicality. Please tell me speaker sir, clarification जाय हाजेर. फुडें वचया. फुडें कशें वतलें हाजें उत्तर मेळूंक जाय स्पीकर सर. खंय वता फुडें? जेवपाकूच वचपाचें. अर्थसंकल्प अनुदान मागण्या वयली भासाभास आनी मतदान सोबत दीस. आमी आतां आयच्या दिसाच्यो अनुदान मागण्यो एकत्रितपणान घेवया. On the recommendation of Honorable Governor, I would like to move demand number. माननीय मुख्यमंत्र्यान क्रमांक 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 44, 46, 50, 63, 73, 75, 79, 80, 81, 83, 84 आनी 88 सभागृहामुखार मांडच्यो. On the recommendation of Honorable Governor, I would like to move a demand number 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 44, 46, 50, 63, 73, 75, 79, 80, 81, 83, 84 and 88. मागण्यो सभाघरा मुखार आसात. जिल्ल्या वळी क्रमांक मागण्या वळी सर्वश्री श्री युरी आलेमाव, श्री विजय सरदेसाय, क्रूज सिल्वा, वेन्झी वेगस आनी कार्लूस कार्लूस Speaker sir. आनी विरेश बोरकार हांणी आपल्यो कपास सुचोवण्यो मांडच्यो. Speaker sir, I would like to move cut motions listed against my name in the circulated list number 6. Speaker sir, आज 20 डिमांड आहा, 20 डिमांड्स आसात आज. सो कालचें जर पळयलें रिकॉर्ड जाल्यार आज आमची मांडा मांडा मागीर बोल ना मागीर ना उलय. स्पीकर हांव हांव सांगता हांव मांडटा, एकूच सांगता एकूच सांगता. एकूच ऑब्जर्वेशन करता हांव. कालचें काल 12 जालीं रातची, आज 2 जावपाची शक्यता आहा कित्याक 20 डिमांड आहा. एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट. सभाघराचें कामकाज 5 मिनटां वाडयता. स्पीकर सर, एक ऑब्जर्वेशन की सगळे रुलींग पार्टीचे आमदार बरे उबे रावतात, I support the demand म्हणटात आनी कट मोशनाक आमी सपोर्ट करचे परत चड सपोर्ट करतात. एक ऑब्जर्वेशन अशें आहा, आज जर रात आमी मध्यान रात पावूंक सोदनात जाल्यार तुमी रुलींग हांव बेंचीसांक सांगता. मातशें हांव सांगता सपोर्ट करपाची सांगता, कमी सांगता. करा. ह्या विशयाचेर हांव सांगता. ताजें बरें जातलें कित्याक आमकां कपात इतलो सुचोवण्यो सपोर्ट सभाघरा मेळटा मुखार स्पीकर आसा. सर, आमी 7 आसा आमकां 27 सपोर्ट आहा. कपात मान. Because sir, I would Cut like motion, to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 6. Next. Next. Speaker sir, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 6. Speaker sir, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 6. Honorable Speaker, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 6. Speaker sir, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 6. Next कोण उलयतले? हां, माननीय मुख्यमंत्री, आज मातशें तुमी रुलिंगाक जास्त मातशें कंट्रोलाक दवरचें पडटा. Speaker sir. डेली अशेंच जर आमी घाल तर जायत न्ही. रुलींग आनी अपोजिशनाकूय सांगा, आयज एड्युकेशन डिमांड आसा, मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम भितर मायन्स आनी सिवील एविएशन आसा, मेजर कांयच ना. एड्युकेशन हो एकूच, फक्त ते 20तले जे आहा पळय न्ही, तशी पळोवंक वता जाल्यार 11 डिपार्टमेंट आहा, एड्युकेशनाचेच आहा. एड्युकेशनान प्रश्नय जाल्या, तांच्यांनी मातशें लिमिटेड उलोवचें दोन्ही सायडीन, म्हणजे म्हणजे रुलींग आनी स्पीकर सर, हांगासर कॉम्पिटिशन आसा. हांव एक वर उलयता काय तूं एक वर उलयता, हांव एलओपी काय तूं एलओपी, अशें एक न्ही 3 एलओपी आहात. स्पीकर सर, मुगे मेकू मागणें स्पीकर सर, सीएमा कडेन डिमांडचा सपोर्ट करपा उलयता, they are speaking against the demand. Speaker sir, चर्चा मागीर सुरू करया. अगेन्स्ट the डिमांडाचे उलोवप दिवप ना, नेगेटिव्ह उलोवप दिवप ना. 5 मिनटां ruling has to speak only positive, they cannot speak against the demand.